Cecilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Cecilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Cecilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Cecilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, cor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria. Nos ta ei ku nos plataformanan di Telbo, Kanal 74. Nos tin tambe. Ok, você não está on. Saludo! Boa noite, boa noite, Radio Escuta Radio Voz de Bonaire, para que tu tu renda atende, sunango no atende pasobra Mike ta paga. Nos unda den aire. Un saludo pa Feliciano. Nos ta aki den Stadion Antonio Trinidad pa trece otro partido di futbol. Awe ta toca turno ne dos teamnan di Tera Cuará. Nos bisa Aruba Peru ta di Tera Cuará tambe, pasobra tambe ta train na veld di ATC. Anto e ekipo di ATC, nan dos ta bay topa otro awe. E ta bay bira un tremendo partido pa e dos ekiponan y sigur nan lo bay bataya un contra otro pasobra cada uno lo ke bay cu alo menos un victoria. Sigur Aruba Peru lo no ke biba den bom. Nan a bin di dos wega cu no a mucho, no a bay na mucho bon. Y awe nan ta bay topa ATC, nan ta bay wak cu nan por sali fe den e bom ey. ATC ta bay purba toch pa drecha nan um, nan puntonan toch pa bay caba mas ariba riba e tabla di posicion, por ta pa caba riba raya nan aki, ta Uruguay. Ah, raya yega, raya yega. Ewa, raya yega. Eu sa, raya mester ta na caminda ey. Un bon nochi, bon nochi. Saludos a nos radio oyentes, na nos televidente, na esnan ku ta wak nos tambe via e canal di YouTube i Facebook. Randy, mi ta kere ATC a bin pa hasi mas ke esei awe, mirando ku eigenlijk ora bo wak e bon praktikamente ATC su lus no ta paga. Dikon mi ta bisa esei? Ku shete punto para, ATC faltando dos wega mas. ATC por yega 13 punto. E number 6 na e momentonan aki, faltando un wega, tin 12 punto. Ke men práktikamente ora bo wak e bon si AT si ATC gana su dos weganan ke tin, kuminsando na esun di djawe nochi, ainda tin e oportunidat ku bo por bisa ku nan por kai den e kaya 6. E semper tin manera un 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 kos manera pero e pero den e kas aki ta E di dos wega ku ATC falta ta kontra di Real Real Rincon. Rincon. Esei. Pero nada no ta imposibel mientras tanto ke bala ta rondó. Sí, Rea- ah, ATC yega i duna Real Rincon doló i kabes um, den kampionatonan pasá. Ke men di tur kos por pasa ku Andy Sosa nan aki den defensa mi ta bisa abo sigur nan ta kapas pa pone hasi milager. No, esei ta lokual ku mi ta kere, mi ta bisa mi ta bisa mientras tanto ku Anochi un sera, kare di binan ta kaba. Kmen mi ta kere e kos ta kuminsá praktikamente si pa e wega djawe-nochi. Anto manera bisa ekipo di Ariba Peru ku sero punto Renny, nan meta ta pa haña number di kas. Nos por check, nos tin Andy Sosa hunto ku nos, e ke ta yama su mes Sammy Sosa, e di ta bati de ron e ta tambe. Nos ban check, Andy, kon a bai, kon boso ta prepará pa awe, ke espektativanan ta pa tòg boso a logra yega kaya seis? Ya, bonochi, mi nomber ta Andry Sosa. Bosnan kaba, ya, bosnan sa tòg. Ya, awenochi Nos a bin bon prepará pasobra e laatste dos weganan ku nos falta aki nos a bin pa gana nan pa asina no bai ku djes tres punto. Spera ku Independiente ku Young Boys keda kaminda nan ta pa asina nos por kualifiká bai kaya seis. Oke, éksito pa benochi. Sí, Renny. Anto práktikamente ora bo wak e hon a base di doelsaldo, Renny, Asta si Young Boys of mihó bisa asta si Independiente mes kue un punto so kontra Juventus, ora yega na averahe di gol e mihó posishon ta di ATC. Ke men ora bo ta bai na posishon di gol si mester yega asina leu ku mester bai na kontahe di plus ken tin mas tantu gol na fabor ken tin mas tantu gol kontra Ta ATC ta ekipo ku lo sigui ora si ambos kaba ku diestres punto. Ok, e ekiponan ya a subi tereno. Nos ta mira ekipo di Ariba Peru riba nos pantaya. Nan ta bisti na na uniform ku lo kòrá pretu. Nos ta bai pa himno di Boneiru. Y nos ta kla akinan pa ranka sali benochi asina ke partido entre dos ekiponan akinan benochi tin Arriba Peru, Arriba Peru bisti na kòrá ku pretu y Ekipo di ATC bisti na un koló ku mi ta yama por ta shinishi bruin asina aki. Esaki ta nan shirt di kustumber ku nan tonga kuné ultimo tempu. Bo tin akinan bo ta haña ku Arriba Peru posishonando su mes pa manda direkshon di Cruz, direkshon di Seru, direkshon di Playa. E ekipo di ATC preparando pa manda direkshon di Rincon. Saludos tambe pa Maria kinan ku a wete ultimamente ta aki. Segun mi ta abo ta e uniko match ku mi a shene ku a sobra? Hopi Maria tur e tempu danki hombo. Pero awe si Maria ba sòru pa ariba Peru tur kos ta reglá. Tur kos ta nèchi reglá awe si ariba Peru mi ta kere a siña su lès i awe nochi ta kla prepará pa bai hunga su partido. Mientras tanto nos ta prepará awe nos ta bai pasa un ratu riba e diesunnan di kada ekipo. Nos tin si nos tin e ekipo di Ariba Peru ta kuminsá ku awe den gol ku William de la Rosa. Nos ta sigui mesora ku Alberto Inga, Henry Inga, Freddy Anthony, Cesar Herrera, Edwin Paredes, Vicente Hombo, laga nos yama e Vicente no, Gilbert Martes, Bienvenido Coffee, Gay, Jay bo tin ku yama e? Awe bon, Jay Gomez i Ali Scalif. Na banki nan tin Jemikel Castillo, Edwin Andy Salazar, Byron Satalaya. Staf djawe-nochi ta Lucas Gomez i Brady Rojas. Nos tin e ekipo di ATC awe ta kuminsá den gol ku Dale van Beert. Ta sigui mesora kinan ku Andri Sosa, Amir Obispo, Calgin Keller, Kurt Twaits, Juniel Pieters, Khalil Riel, Michel Inga, Miguel Angel Valenzuela ku ta Miki. i Ernick Royer i nan ta ataká ku nan kapitan awe Viali Cornelia. Nos bai p'e wak mi tin arbitonan tambe aki riba? No, arbitonan mi tin aki riba. Sí, mi tin arbitonan. Arbito principal pa awe nochi ta Felipe Geoffrey Angela asistí na banda pa Amos Melan, Bake Charles Venlo i e fourth official awe lo ta Benjamin Henriquez. Oye Gayo, kon nos ta Gayo? Sí, eh. Saludo p'e Arubianonan tambe aki nan na Boneiru i esunnan ku ta skucha nos ayanan tambe Aruba ku semper ta den sintonia. Un saludo pa Josie tambe aya na Aruba. Nos ta kla akinan pa meneer Renny Winkler awe doble R in the place, double R. Gosa Ryan. Renny, bo tin kamin di bai awe nochi no? Bisa berdad. Claro, como Sí, laga. paso bo tin costumber di bisa en sa pega, pero ora e pega tambe rumannan ta pega. Homber ki ta pega swa. Para ke tu kabei drecha, camisa we, para ke tu ambo? No cuminsa. Shonan, tur cos ta cla pa nos baña e prome 45 minuut. Mi tin cu cuminsa bisa Ray. Ray a dici di ke fami bo bisa el e gallego. Ora bo mira dos L na spañó, ora no famnan na spañó, ora bo mira dos L, bo tin ku bisa yei gewoon, gallego. Ah, gallego. Vicente Gallego. Ma awor e ultimo, mi ta bai bisa unda bo ta bai ultimamente nan kiko bo ta siña ku nai, pero e ta bon mi yabe. E partido a kaba di kuminsá, bal a kuminsá drai riba yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad. E yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon, e ta serka e muchanan di Arriba Peru. Chopa ta hinkando e bala bon den buraco kinan pa e hungador cu ta Pero Loco ta cruza rechazo de defensa cu ta Sosa. Bala cu ta bin cay cerca Ernick Royer brin entregando e bala na Viali. Viali capitan di ATC ke bala den su poder e ta hunguel un poco patras kinan pa Michel Inga. Inga ke bala den su poder. Inga tocando meimei pa Keller, bek pa Inga. Inga su pase meimei tereno ta yega cerca e mucha homber cu ta Peter. Peter tocando mas patras, e bala ta yega cerca e hungador cu ta Andy Sosa, Andri Sosa. Mas dilanti riba e banda drechi, ricibiendo e bala. Eynan ta Kurt. Kurt ta bin meimei tereno pa Peter. Peter ta biele riba e banda drechi pa ATC ta bay den atake. Nan ke sali busca nan tres puntonan awe pa nan bay wak kinan ta bay haci contra Real Rincon. Den nan ultimo partido wak ki speransa por tin pa nan. Ryan bo ta ei? Kompleto. Esaki ta e narashon ku ta sona te den bo kurason. Awe nos a sinta bou di un dak aki masha dushi. Mi no a permití nos sinta bou di un dak awe. Ta awe so no por laga e koki sosodé tambe. Pasobra ora tin weganan internashonal si no ta posibel. Nos tin ku krea nos mes un afdak e ora no. Si, esei ta sigur. Atakando ATC riba e banda drecha, e bala ta bin den area, e portero, bandera bai laire ei, ta indica e bala sali, algo asina, e arbitro indica algo ei. El a indica a tiro liber na fabor di ekipo di ATC. E bala, nos mira ta kiko e arbitro ta indica ke hugada aki ta. E ta un tiro liber pa ekipo di ATC. Un saludo pa Ibice Rose. Semper bai klabá na 94.7. Tambe nan ta buta pantaya grandi pa Ibi tambe mira wega, no? Tiro liber tras e bala ta e hungador ku ta eh, ta parse nos Miki. Eh, ta Miki, sí, Miki ta tras e bala, Valenzuela. Guardando pitazo di Geoffrey Angela. Nan ta cambia bala. Nan ta wak e bala su por ta falta un tiki Jairo. Nan ta mandele den nos direccion aki. Preparando tambe campeon, ah, kame, nos seleccion di Boneiru Ryan contra El Salvador. Mi kere ta un di e weganan mas. E cruce di Mickey den area grandi, un cabezazo y nada, ta pidi handsbal, no tin handsbal, rechazo ta bini di parti di Ricky. Bal cu ta sali na banda. Saque di banda pa ATC Besora back den tereno. Ora cu Khalil ta bringa e bal, e ta hallando, nan ta pone Bira un tiro liber na fabor di Arriba Peru. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru. Nos tungando 3 minuut. Empatá na 0. E bala ta cerca Anthony Vasquez. E ta dale dilanti. E rechazo kinan di e hungador ku ta uh, Paredes. Saque di banda un bia mas pa ekipo di Arriba Peru. Uchi bringando e bala einan. E ta perdele. E ATC ta sali. Ku Michel Inga. Nan ta bai den defensa serka Keller. Ku ta bien na banda serka Royer. Royer tocando buscando Viali, pero aki na Anthony Vasquez ta yega ta lastra bala bon domina pa Ricky. Ricky ta kap lora sali for di Inga, pero e ta perde bala cu Khalil Rirko ta bay di atake pa ekipo di di ATC, pero aki na Alberto Inga ta yega na tempo pa e gana e bala e ta entreg'el e mesora na Pero Loco cu ta e hungador cu ta Jay Gomez. E pase largo dilanti pa Uchi Martes na rand di area, e ta drenta den area, e ta tira! Bel ta drumi, Bel ta drumi. Ke bala den su gobi. Del van Beers. Tin e bala den su gobi, e ta bai pere. E ta pere duro, riba e banda robes buscando Viali. Viali ta purba na dominoa, pero einan Vicente Gallego ta gana e bala for di dje, ta bai den atake, ta tocando kinan cu pero Perito, loco. Mas dilanti pa Henry. Henry, rechazo ta bin di Royer. E bala ta keda na rand di area grandi, cabeza bon pa Sosa. E ta kai serka Kurt. Kurt ta purba na bai pero e ta perde e bala ku Ricky ku ta entrega e bala na Viali. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di Arriba Peru. Sero pa Arriba Peru. Sero pa ATC. Nos ta hungando sinku minuut kaba. Sinku minuut nos ta hungando di e prome tempu. Tras e bala ta Henry Inga. Henry ta dal e bala den area grandi. Kabesa pa Sosa. Khalil ta purba na domina. Ricky ta gana e bala pa Arriba Peru. Ke pasa Rene kai sinta riba boter? Ai, ai, ai. Maria no papia con ei. Maria no papia cos nei. Atacando equipo di Arriba Peru. Ene nan ta hari na caso. Nan ta hari. Arriba Peru ke bala den nan poder ora ku Perro Loco. Mas pa tras, aki nan nos ta mira Herrera. Mas pa tras pa Alberto den parti defensivo. Ta bien riba e banda drechi. Aki ta yega cerca Vicente. Vicente Gallego. Ta cruza e bala. Sosa ta domina pa ATC. E ta entreg'el e mesora buscando Curpe. Rechazo ta bini kinan. Cabezazo di Herrera. Kita kinan pa e hungador Pero loco, bringando e bala Vicente, Viali ta gana e bala, e ta entrega mesora na Curti, Cur, esaki no, esaki ta Royer, Royer, Royer. Esaki ta Ernick Royer. Ernick Royer, e bai hasi esaki mesora pa ekipo di ATC. E ta sak'el dilanti. Aki nan domina pa Vicente Gallego. E ta buscando Pero Loco, pero Peters ta pasa kita. Herrera ta hincapia. Kurt ta gana e bala for di dje, atacando ekipo di ATC. E ta cambia e bala riba e banda derechi. Atacando, drentando. Tur cu tin nan ta Obispo. Cruce! Viali! Mira que portero ta haci. Gallego den gran forma ta bringa e bala, e ta rechasa e bala. Inga ta domina pa ATC. Inga no ta tumbele tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Tiro liber pa ekipo di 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 eh, eh, Arriba Peru. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru. E partido ta empatá na 0. 7 minuut nos tungando. 7 minuut. Karchi el a kai aki pa Michel Inga. Prome karchi el pa papiamentu. Ke ta pasa? E no mester ta fuma? No, mi no atende esei. Pero Anthony Vasquez tras e bala. E bala saca largo dilanti, cabeza pa jugador Keller. E bala ta yega cerca Herrera, ta remente mande den laira. Aki nan buscando e hungador cu ta Paredes, no ta gana e bala. Herrera ta inter hincapia, saca e bala na banda, saca di banda pa ATC. ATC, cero. ATC, e saque saca. E bala ta cerca Alberto Inga. Alberto, ruman di Michel Inga. E mas dilanti pa Paredes. Paredes no por controla e bala. Saque di banda un bia mas pa ATC. Riba e banda drechi di ATC cual ta e banda robes di ekipo di Arriba Peru. De territorio defende pa Arriba Peru. Obispo ta hasi esaki buscando Kurt ta domina e ta kita bin meimei den medio campo e ta perde bala akinan ora cu Jay Gomez. Pero loco ta entrega e bala na Bienvenido Coffee cu ta buscando Uchi mesora, pero ainana Andy Sosa ta hincapia. E ta cay bek cerca Bienvenido Coffee cu ta lagele pa Henry Inga. Mas dilante pase no ta yega, kita p'e defensa di ATC. Michel Inga, nan ta tumba Michel Inga. Awe nan ta primo cu primo ta tumba otro. Henry Inga ta basha Michel Inga bou. Ato Geoffrey ta duna e otro e primo un karchi el tambe. Cartiel pa Henry Inga di Arriba Peru. De kere Randy, nos tin 9 minuut uh, hungando. Um, bo por bisa ku e partido ta pas prácticamente igualá. Anke ke miyon oportunidad e partido te pertenece sigur sigur na equipo di ATC. Viali E ta entrega e bala patras na Royer. Royer su pase ta kai serka Vicente. Aki Viali ta pasa kita limpi limpi mei mei tereno e ta haña Miki. Miki un dos buskando Peter. Peter e ta laga e bala pa Miki ku ta bai di atake. Miki ta avansá su pase bon riba e banda drechi poniendo Kurt na kareda. Kurt ta tene e bala bon den tereno. E ta hisa kara, e ta wak, e ta filtra e bala den área grandi kita akinan pa Anthony Vasquez ku ta entreg'el na banda pa Herrera. Herrera ta rechasá dilanti e bala ta bon sali na banda. Sake di banda pa ATC. Nuebe minuut nos yegando dies minuut di e prome tempu ku e partido empatá na sero pa bo ku ta skucha nos atraves di 94.7 e frekuensia kaminda bo ta skuch'é ta meskos ku bo ta mir'é anto bo ta mir'é ta meskos ku bo ta skuch'é. Ora bo ta wak riba e otro plataformanan manera Facebook page di Bos di Boneiru, YouTube. Telbo canal 74, Sci-Fi canal 6 tambe bo ta haña wega aki mira pasobra ta rond mundu nan ta mira. Anto for ahora ku futbol ta para na Kòrsou. E kruse den área kabesaso! Oportunidat e bola ta den gol! Kurt! Mi ta bisa su fam no, mi por bisa su fam, Twaiti. Kurt Tweet ta score e gol pa ATC ora ku Viali a bai laire la kop e bala bon botele ku pa Kurt djis yega pushele den gol y asina ke ATC ta bai ariba 1-0 Ryan. Sí, mi ta kere sa ke sigur sigur un ventahe ku e ekipo di ATC tin riba e ekipo di Ariba Peru ta nan altura y aki nan bo ta mira Viali a bai halto ku mi niun hende no por yega un bon kopbal terug kopbal Y Keur tambe atrobe ora el a bai laira no ta tin un pa por defende den e altura ke el a bai y asina ke ta deposita e bala den gol pa asina ke duna ATC e prome gol di anochi cuminsa sigur cu no ta bai ta e ultimo pero laga nos cuminsa na e prome Renny. Ok, ATC a cuminsa na pone su stempel, nan aspiracion ta pa yega caya seis, bo a scucha Andy Sosa prome ke wega cuminsa. Tiro liber pa ekipo di ATC, nan ta dilanti unu sero. E narashon ku ta sona ta den bo kurason e kruse na rand di área, kabesaso di Anthony Vazquez ta kai seka Michel Inga pero Chopa ta yega, Chopa ta dominá, e veterano Chopa. E ta basa e bala bunita pa Vicente pero Viali tin muchu mas tantu speed árbitro ta pita tiro liber. Tiro liber. Bala cobra rapidamente Michel Inga, e ta entreg'ele na Ernie Groyer cu ta dale dilanti sin direccion, cabesazo ta bin di parti di Vasquez, cabesazo di Khalil Rir, pa Herrera no por domina pero Alberto si tin e bala den su poder, rechazo ta bini di e portero cu ta De La Rosa, a kita di cabeza kinan pa Anthony Vasquez cu ta pone e bala abou, e ta bay sak'ele dilanti, e ta bin cay cerca pero loco cu no por domina, kita kinan. Michel Inga entregando na Viali. ATC ta buscando mas gol, pero nan ta perde bala cu Alberto Inga. E rechazo ta bin di Perrito Loco. Do rechazo tambe di Keller buscando Curtly. Kita akinan bon pa Herrera domina pa hungador Obispo. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Arriba Peru cu ta perdi uno sero. Nos tin 12 minuut buscando 13 minuut. Seleccion di Bonaire contra El Salvador dia 20. Cosita grandi. Mundo completo ta bay mira nos isla chikito den Accion. Atacando arriba Peru buscando Uchi. Kita aki nan bon pa Sosa. E defensa di Uchi ta ranca Sosa butele bou manera pluma. Sigur. Renny, e ekipo di Ariba Peru mi di kere den full e campeonato ki tin un record si. Si. E hungador di mas, mas adulto bo tin ku yam'e, bo bisa, bo bisa bieu, bieu ta caminda. Si. Ku mas edad, William de la Rosa para den gol pa ekipo di Ariba Peru. Correcto, si. William aki ta riba 50 na e ta bai caba. Si, e tin 50. William de la Rosa, si, de la Rosa tin 50 aña kaba ta bai riba 50 nai. E ta mas grandi ku mi segun mi. Hasta na estatura. Na estatura tambe ta mas grandi. Shete kuater. 19 shete kuater ori. No, si wak e bo no. Te segun mi. Asina Messi hasta shete kuater segun mi ta esun dòkter mas adult, esun mas laga no bisa niki. Si. Tin 50 aña tin. Si, 50 korekto. Atacando ariba Peru, Vicente. Vicente, hey! Royer ta para den. Nan ta pidi karchi aki, pero nan ta pidi karchi. Nos wak e arbitro ta bai disidí. Eh, si, e ta, eh, tiro liber. E ta bai yam'é pa papia kuné. E ta bai papia kuné. E ta bai papia kuné. No, e ta haña e karchi el tambe. Mi ta haña ku Geoffrey ta duda un ratu pa e saka e karchinan si, Ryan. No, pero e ta saka nan, e ta saka, e ta saka nan, wak, Geoffrey ta sali ku hopi karchi for e kas. Si? Sigur, e tin tres partí kaba. Na Si. 14 minuut. Si, pero mi ta, mi, loke mi ke mendi, e ta duda pa saka e karchi. E ta keda pensa manera dos, tres bia prome ke saka e karchi. E pase, cruce den area, cabezazo kita aki nan di Sosa. E bala ta bons kai cerca Michel Inga. Rechazo ta bini, Peters ta purba na domina, e ta no ta logra. Inga ta gana e bala, e ta entreg'el ne otro Inga cu su ta su primo cu ta Alberto na banda. E ta haña aki nan Vicente, Vicente Gallego. Ta cruce bala den area, aki nan e portero Del ta sali, ta drumi bon ke bala prome cu Bienvenido Coffee yega. Uno pa ATC, zero pa Riba Peru, a traves di Bos di Boneiru 94.7. Kurt, autor dje gol ke bala riba e banda drechi, e ta avansa, e ta purba na sali for di Herrera, e ta logra tambe, e ta bai laga Reke, e ta sigui bai den avanse. Aki Pieter ta kore, sakando e bala na banda ta e hungador Alberto, sake di banda pa ATC, ku ta gana uno, sero. Saludo pa Ibi Seraus. Obispo, Amir Obispo ke bala ta bai cruza, ta dale den curpa di Paredes, e bala ta cai cerca Herrera, Herrera ta rechasa dilanti, bala cu ta yega cerca Michel Inga, ta tocando patras pa Sosa, Sosa e parti defensivo ta toca cu su portero Del, Del Van Beers. Ta dal e bala largu dilanti, e bala ta bounce den teritorio di Ariba Peru, e cabesazo den circulo central, ora cu Vialli ta buscando e bala, e ta domina, e ta pone el ebou, e ta ungele mas patras pa Keller, Keller cambiando e bala, buscando Miki, ta domina den e parti medio campo, abriendo e bala cu Amir, Amir ta buscando Kurt, un tocancito con pura, ora cu Miki no por a controla, el a bay suelo un rato, e bala resulta cerca Anthony Vasquez di Ariba Peru. Anthony Vazquez a toca cu Herrera, Herrera meimei den circulo central pa Ricky, Ricky, Ricky tambe tin un fam straño no, dificil pa pronuncia, ora cu Peter tin e bala, Peter ta purba sali for di Vazquez, ta purba e bala buscando Vialli, coriendo Peter, e bala ta bira tiro di skina, dicon Peter no a tiri na Ryan? E ta tin un bon oportunidad ora el a laga Vazquez na no. Sigur sigur, Peter aki ta yu homber di E un di e dos rumannan cristian cu ta ta tremendo un adoy bala antes di ATC mes. Despues Chris es un Nielsen a bay Real un tempo pero ambos si militando foi hoben den e ekipo di ATC. ATC, si. Nos tin un di e ruman di Nielsen a hunga den Uruguay tambe un rato. Yes. Tiro di esquina pa ekipo di ATC. E bala cruza den area, e ta bon kinan, rechazo ta bin di hungador Jay Gomez domina pa Chopa. E lastrando e bala, e ta hallando kinan hungador Paredes, entregando na Ricky. Ricky cortico pa Chopa. Chopa tin cu laga e bala bai, ta kita bai laga uno buscando Uchi, Uchi. Uchi ta den posicion adelanta, e un poco dudoso si. Pero nos ta mira loke arbitro no ta mira, e linesman ta mira loke nos no ta mira, anto e desishon di e linesman ta konta. E kas, e kas ta bon traha. Mi a bisa, Aurai, nos tin ku lanta un kompania di konstrukshon. E bala ta sigui drai riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad ku un pase largu dilanti te den man dje portero William. Ta dominá, e ta entreg'é na Alberto Inga. E ta entreg'é awor na Ricky ku ta den parti medio kampo. Bon butá pa akinan ta Pero Loco. Mas patras Anthony Vasquez. E ta haña Pero Loco un bia mas. Perito ke bala buskando Vicente. Vicente dilanti pa Chopa ku ta slip. Pero e bala ta resultá serka Sosa. E ta buska hañando Miki. Miki ta hañando Khalil. Khalil rir. Ta bira. E tin ku laga e bala bai. El chikitin Khalil. Khalil ta kambia e bala buskando Viale. Pase ta muchu largu ta sali na e liña final. E ta bira sake, sake, sake di gol na fabor di ekipo di Arriba Peru ku ta pèrdè unu sero na di diesocho bai yegando diesnuebe minüt. Di kere tiki tiki ATC a drenta wega y eigenlijk Renny den momentonan aki ta ATC ta dominando e wega. Anke ku bo ta mira Arriba Peru ta un ekipo manera semper ku ta sali tokando y nan ta toka bunita si pa asina ekipo sali tòg pero nan no ta logra bira un peliger pa ekipo di ATC. E parti defensivo Anthony Vazquez ta rechasa e bala dilanti kinan Amir Obispo e bala domina pa Inga e ta toka patras pa Sosa Sosa ta bria na banda ku Obispo riba e banda drechi bringando e bala kinan ku Paredes Obispo ta keda ku e bala e bala ta sali na banda na fabor di ATC sake di banda pa ekipo di ATC ku ta dilanti uno sero. Den fondo bo ta tende bos di DT di ATC. Bos masha konosí mes den futbòl na Boneiru. E bala kabesá. E ta kai serka Kaliri, rechaso di Inga. E ta kai serka Reki. Reki ta pèrdè bala ku Miki. Miki ta kap kita bai. E ta entreg'é na Kurt, ku ta buskando Peter. Peter koriendo riba e banda drecha, e bala ta dal na su pia sali na banda. Sake di banda na fabor di Arriba Peru. Sero pa Arriba Peru, unu pa ATC. Mañan ta dia di kampeonato, torneo, mi sa kon bo ke yam'ele, di 50 plus na vèlt di ATC. Un kabesaso di Alberto Inga. Mi komprende te hugá di raya. Bo por splika mi esei? E prome kos tambe mi no komprende kon Alberto ta sak bai te abou bai tuma e buska e bala einan ku su kabes. Anto su so para. Si, dominé hon ku bo rudia trankil, pero tambe Renny un kos hopi partikular ku bo ta mira, hungadónan sakando bala di outbal no den pia. Korekto. Viali ku oportunidat, su no ta tira bon e ta yega den man di William. Di. E parti di outbal Renny ta e prome kos ku eigenlijk fo'i junior bo ta siñando eigenlijk. Saka bala den pia. Saka bala den pia pa asina ki duna e hungador e oportunidat. E bala ta kai serka e hungador Chopa. E ta entreg'el na Paredes. Bon pa atakando Chopa no a ku e bala bon. Aki na Michel ainda ta gana e bala. Michel ta buskando pase dilanti kita aki na pa Vicente. Ah, Jay Gomez ta bai. Jay Gomez ta bis, nos ta bisa pero, pero loco. E di yam'é pero loco. Ah, nos ta mira ku e berdad e te e su accionnan ta sta li pero loco si. Anthony Vasquez e ta entreg'é na Ricky. Ricky dilanti pa pero loco ku ta perde bala ku Michel Inga. Aki na Anthony Vasquez ta gana e bala un bia mas. Pa riba Peru. E toke kortiku kinan pa Ricky. Ricky nan ta pusha Ricky tiro liber. Tiro liber pa arriba Peru. E bala cruza buscando Paredes, e kop. E bala ta bounce, e ta sigui bounce ali na banda na favor di equipo di ATC ku ta gana 1-0 a traves di Bos di Boneiru. 94.7 narracion ku ta zona te den bo curason. Miki ta lop e bala dilanti ora ku Paredes ta domina. E ta toca patras pero Kurt ta pasa kita. Kurt ta sigui bai. E ta buscando Viali. Viali ta toca cu Khalil. Khalil ta kita un. Khalil ta purba kita di dos. Arbitro ta pita mesora cu un hugada un poco fuerte di Anthony Vasquez. Ta bira tiro liber. Ato karchi mas karchi ta cay aki riba cierto hugada straño. Cuater karchi caba den e wega aki. Um, Anthony Vasquez ta cinco. No, pero no, segun mi ta Alberto Inga, no? No, segun mi. Cuater ta Alberto Inga. Alberto Inga ta karchi. Tiro liber pa equipo di ATC. Tras e bala nos ta mira Inga, nos ta mira Peter, tambe nos ta mira Viali, e kapitan di ATC. Aki ta Viali su bala. Viali Cornelia, barera di sinku homber, Viali ta tira na banda. Sake di gol. Nos ta hungando dos patu den riu aki. 23 minuut nos ta yegando, 23 minuut. Anthony Vasquez buscando Vicente Gallego, avanzando riba e banda drechi, buscando Jay Gomez. Jay ta avanza. Jay ta purba na bai, ta entreg'é na Chopa, Chopa back pa Jay, Jay, el perito loco, el perito loco ta bai cruza, ta dale den curpa di Karel, bala ta bon sali na banda, sake di banda. Bala saká bunita kinan pa Inga. Inga ta entreg'é na Vicente ku ta bai krusa. E krusa ta bin den área, kitá di kabes pa Keller. Inga un bia mas ta pone bala den área grandi. Chopa ta purba na dominá. Sosa ta yega promé. Sosa, e bala ta kai serka Chopa. Bienvenido Koffie den área grandi, trahando ku e bala. E ta saka e bala afó. Kinan bon pa Vicente. Vicente ta por lastra e krusa e bala. No tin niun gadó di Arriba Peru. Bala ku ta keda lora lora bai sali te na otro un banda di tereno ta bira saka di banda na fabor di ekipo di ATC. Ariba Peru a kuminsá yega tòg mas serka di e e e gol defendé pa del. Tiro di skina pa ekipo di Ariba Peru na e momentunan aki. Tiro di skina. Nos ta mira ku Uchi Martis ta esun ku ta bai sko ta bai kobra tiro di skina, e ta krusa altu den área, e bala kabesaso, árbitro ta pita un pushamentu den área ei ku ta bira tiro liber na fabor di ekipo di ATC ku ta gana unu sero. Randy, wanneer bo ta bisa ora e ekipo di Arriba Peru a subi e teritorio eigenlijk di ekipo di ATC? Pero ora bo wak gewoon na averahe di wega nos hungando binti, nos yegando 25 minuut, toch ta ATC ta mas e ekipo ku awenochi ta den control di e wega y prak y tambe ke esaki naturalmente ganando 1-0, gol marka pa Kurt Thwaites. E sake di gol. Bala saká duru dilanti di Sosa. Kabesaso di Anthony Vasquez. Dominá pa Inga. Bala ku ta bons kai serka Royer ku ta rechas'é dilanti buskando Peter. Peter dominá ku kalidat. E ta poniendo e bala abou. Abiende na banda ku Miki. Miki mas dilanti buskando Kurt. Kurt ta kana. Kurt ta dominá riba e banda drechi. Kurt ta buskando un kompañé. E ta buskando un kompañé ku trankilidat. E ta traha ki bala. E ta toka patras. Akinan kwartiku Kalili ta gana e bala mesora pa Inga, pa Miki ku ta krusa. Viali ta kop. Peter, e portero ta sali. Tiro liber na fabor di Arriba Peru. Tiro liber na fabor di ekipo di Arriba Peru. Otro e no por ta. Sí. Pero sa ki tòg ta un gada basta peligroso, Randy. Pasobra einan bo ta bisa práktikamente bala ta bala di keeper e ta. Anto un hungadó di ATC tòg ta sigui kore riba un gada. Kinan bo ta mira tantu e hungador di ATC drumí abou komo ku e portero di ekipo di Arriba Peru. Si e na dal den otro mi ta kere kaida tabata no ta faboresé niun dos. Si no, e koi ta prome kos tambe ya. Ora bo ta mira ku keeper ta bai sali, semper e keeper ta protehá, riba dje tambe ta hisa su rudia. E ta, bo ta pensa dos bria promé ku bo sigui kore riba keeper Andy. Korekto. Esei ta e hungador Peter, no? Si, Si. si, e hungador Peter. Peter ta un hungador hóben ainda ke men tiki tiki mes ta bai sa Ey, wara rato. Si, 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 si. Keeper E, mihó mi e protehá mi ratu, mes, pasobra ami e ta ser ratu e ora lekshoná ku for mi di mir'é esaki i move, haña karchi. e ratu e ora ku mi mir'é move Ryan, bo ta mira ke tin e talento ta ei. Si. E, e tin e estilo di futbòl menkos ku su, su tata. Sinku karchi gel. Peter ta haña un karchi gel pa un gada ku nan di sigui kore riba keeper. Ku bo bisa esaki si ta un karchi gel? Ku ora, ora mi a bisa, for e wega kuminsá mi ta bisa esaki ta un Esaki lo ta ta e promé. Sí, si bo wak bon, sí. E di sinku karchi hel den e partido kaba nos ta gano apenas 27 minuut di e promé tempu ya tin sinku karchi hel. E bala ta serka Henry Inga. Henry, e kapitan, ta dal e bala dilanti. Bon pa Uchi, no por dominá Sosa. No, esei ta Amir. E awor ta Miki. Miki ta perde bala akinan ku Uchi. Bala ku ta sali na banda na fabor dje ekipo di Arriba Peru. Cesar Herrera. Mil kampaña den Arriba Peru, Cesar Herrera. Segun mi ta e un dje hungadornan di primera ora di Si mi wak bon riba e veld aki, of e ekipo di Ariba Peru awor aki, Ryan, Cesar ta un dje hungadornan di foi day one. Si. Foi day one ku Ariba Peru a Cesar dren. ta e úniko tambe. Si, ta e úniko tambe. Of te, ami tambe tin ku lo tin bai bisti mi uniforme ora i subi. Anthony Vasquez na banda pa Vicente, entregando e bala na Pare, ah no, esei ta Pero Loco. Pero Loco, rechazo ta bin di Royer, buscando Peter, corriendo Alberto. Peter ta yega, Alberto tambe ta yega e bala, Peter ta yega prome, Peter trahando ke bala, Peter bringando e bala, arbitro, bandera bai laira. Tiro liber na fabor di ekipo di Arriba Peru paso Peter, Peter di nene cuenta corda el ba caba un karchi el awori. Exacto. El a kue el a kue Alberto tene masha duro mes ei. Tiro liber pa Arriba Peru perdi 1-0, 28 minuut mas 40 seconde nos ta hungando. E tiro liber ta bai kobra akinan pa Anthony Vasquez. Ta dale duro, domina pa Ricky den parti medio campo den su mes teritorio. Mas dilanti e ta hañando e hungador ku ta Paredes. Mas dilanti e bala kita ta dal bon den kurpa di Sosa pa trese salvashon. Miki ta kòp e bala. E ta kai serka Alberto, kòrtiku kinan pa Ricky. Ricky ta entregá e bala na Michel Inga di ATC poniendo awor Vicente ta yegando na liña, ta rechasá dilanti. Bala ku ta kai serka Ernie Groyer, ta rambe ta dale bèk dilanti. Ku ta kai awor den parti defensivo. Akinan Vicente tin e bala. Vicente mas dilanti. Akinan Inga ta slip riba e bala pero e ta keda ku e bala. Arbitro no ta pita. E tin ku bira tiro liber na fabor di ekipo di Arriba Peru pero arbitro no ta pita. Kalirir ta keda ku e bala. E ta entreg'el na Miki. Miki Miki pa Kurt pero e ta perde bala akinan ku Ricky ku ta dale duru dilanti kabesaso di Obispo. E ta kai serka e hungador ku ta kita bai riba e banda. Andri Sosa. Andri Sosa. Andri mester a wak awor. Awor e bala no ta ni bai bin kaminda nos ta. Maria ki por ta keeper man. E manera ku Maria ta bula ki di banda pa banda e mes por guarda keeper pa kualke team di damas wa. Atakando Peru pero Keller ta yega prome. Ernie Kroyer, mei mei den sirkulo sentral pa Miki, Miki e tin kontrol dje bala, nan ta push'é, e ta keda ke bala. Arbitro ta pita na fabor dje ekipo di ATC ku ta gana uno sero. Ave Maria mester ta mester ta trankil pasobra tin dos hende pa defendé den su banda sintá awe. E bala ta cerca Viali. Viali. Viali tocando den círculo central cu Miki. Miki ta haña Michel Inga. Inga ta toca patras. E ta haña Sosa. Sosa, isando cara wak, cambiando e bala riba e banda drechi, pero sin direccion. E bala ta lora, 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 lora. Pasobra Vicente ta laga e bala sali. Vicente ta laga e bala sali. Anto camino pa mi Vicente por a cu e bala y trankil pasobra e ta tin hopi mi si bo busca e bala pa domina bo tin mucho mas cosa pa bo bay saca un bala awor y raya. Exacto. E bala dilanti buscando Chopa pero kita akinan pa Keller e ta cay cerca Miki. Miki ta hinkele den buraco pa Michel Inga perdiendo e bala cu Pero Loco. Pero Loco ta filtra e bala buscando Uchi pero e bala ta yega cerca Sosa cu ta dale riba e banda drechi poniendo Cesar ta cop domina pa Ricky. Ricky ta kana bin riba su pia drecha, ta bira bek bai riba su pia robes, e toke kòrtiku buskando Paredes, Paredes a dale dilanti pa Uchi sin direkshon, e ta yega serka Amir Obispo ku no por dominá, e bala ta bira sake di banda na fabor di Arriba Peru ku ta pèrdí unu sero. Cesar Herrera tokando e bala patras pa Henry Inga, awe nos tin tres Inga riba tereno, e bala kabesá akinan pa Royer. Un pushamentu di Ricky, tiro liber pa ATC. Andy, mi tin ku bisa ku akinan nos ta gana na 32 minuut wega keto bai un pa sero pa ekipo di ATC. Lokual ku e ekipo di ATC mester tene kuenta kuné ta e dos hungadornan Bienvenido Coffie ku Gilbert Martes. Nan ta hungadornan ku abo bisa di edat pero super sumamente eksperensiá i ku nanishi pa gol. Te na momento ku e bala no ke tene seka un di dos den pia ku no ta Bienvenido Coffie ku ora e sak Pero ofensivamente si un di e dosnan ke haña un oportunidat bo tin ku bai pika e bala den net. Sí, ora mi ta mira nan ta buska Uchi Martes ku pase largu. Uchi hinka e bala den su pia pasobra Uchi ta traha bon ku bala den su pia. E tin e speed sí, pero ora ki e momento ki bo tin ku hinka e bala den su pia, wak kiko e por hasi. Exacto, pero speed bo tin ku komprende einan tin Kuater mucha homber den pará den defensa segun mi tur rond di binti aña mas yong bintiun aña bintidos aña mas yong ku Andri kasi dieshete aña kimen ta unda bo ta bai purba bo komprende ora e duna e bala den pia wak kiko a pasa. Si e mi ta kere ku e kalidat di Uchi ku Bienvenido Coffee bo tin ku bai hunga riba un dos ku nan. Si anto nan ta hungando mi ta mira tambe manera bo ta bisa Bienvenido Coffee ku Pero Loco na dado momento ta tin Varios biaha e un dos hopi bunita. Ni e banda kaminda Uchi Martens hunga e bala no ke tende ainda, pero tende ki dou. Uchi ke bala den su poder ta purba na lora bai laga Obispo sake di banda pa ATC. Uno pa ATC, sero pa Ariba Peru. Awe nan di ta Renny kontra Ibiza Rose. Ibiza Rose. Si mi ta gaña, bai riba nos Facebook page bo ta mira e wega. Mesora. E bala rechasá pa Sosa. Domina bunita pa Pieter den parti ofensivo riba e banda drecha avansando ekipo di ATC. E kruse ta bini. Vásquez ta domina. Vásquez abriendo e bala buscando Vicente. Riba e banda drechi den parti defensivo mas dilanti pa Pero Loco ta laga e bala core ta trapa e bala ora cu Viali ta pasa cu el limpi limpi entregando na Michel Inga atacando ekipo di Michel Inga ta entrega Anthony Vásquez e bala awor ta Chopa tin e bala e ta entreg'el na Pero Loco cambiando e bala completamente buscando Paredes coriendo Paredes pa yegando e bala e ta yega na tempo e tin e bala den su poder e ta toca patras akinan pa Vásquez. Vásquez ta avansá e parti defensivo, filtrando e bala, buskando Chopa, ta dominá bon. E ta entreg'é el ora kina na Inga ku ta pèrdè bala ku Kurt ku ta entreg'é el na Pieter, bèk pa Kurt, atakando ATC! Alberto tin kapia na tempu, rechaso di Henry, bala ku ta kita akinan pa Sosa ku ta kita un bailaga, e ta purba kita e di dos, e ta sigui avansá, e ta laga e bala pa Pieter, Pieter tokando bunita ku Sosa. Sosa ta kita bin patras, e ta dale den kurpa di Alberto, e bala ta sali na banda na fabor, no, na fabor di Ariba Peru, korekto. Andry Sosa ku ta forma parti di atake, esaki m'a mira si e kaba na mas ku un okashon awenochi, e ta sali for di su posishon defensivo, forma parti di atake, e peliger semper esaki ta Renny ku bo ta laga bo Un buraku keda tras den defensa. Pero mirando kon ATC ta para defende awor aki, mi no ta kere esei ta un problema. Ke men a forma parti di atake, anto ku e kalidat di Andry Sosa sigur sigur e por trese un diferensha pa asina ki por buska modo di amplia e ventaha pa yega na nan di dos gol. Korekto. Mi ta bisa ora ku Sosa bai, bo ta mira ku e Amir ta keda, bo ta haña Keller tambe ta keda i Royer. Royer tambe ta keda. Na esta manera ya nan sa di esei kaba rai. Sí. I awe di mes e hungador otro ku normal ku hunga defensa ultimo i pa ATC ku ta keme mucho homber ki Martijn, De Jong, De Jong, Martijn. si, no tei. I mi ta kere paso ta Martijn ku Sosa hunga defensa na ultimo toch? No, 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 e Martijn. Martijn ku tabatin un otro tampoco no tei awe, un dje hungadornan di. Martijn, Dion Martijn, yu di e famoso Rulianne Martijn. Sí. Ah. Ata ke ta pasa aki? Bala ta bai, bala ta Bala bin. ta bin, bala ta bai. Bala ta bin. E ta pone- Eh, eh. E ko e ta pone mi kòrda tempu di ku Feliciano ke bai nara futbòl Ryan. Sí. Feliciano bai nara futbòl òf el a bai instalá na stadion di Kralendijk bai nara. No, pe nara no, pa e hendenan ku tin ku nara yega, no parse ku nan no yega to wega i bala kuminsá. Anto Feliciano a kuminsá nara. Ora e wega kuminsá, Feliciano a bin keda, e bala ta bai pa riba, e bala ta bin pa bou. E bala ta bai pa riba, e bala ta bin pa bou. Feliciano ki un ta pon pa dos of Feliciano ki ta pon pa tres. E bala atakando. Ekipo di ATC, Amir Obispo ta bai di atake riba e banda drecha, ta kana bin meimei tereno, ta drenta den area, su toke pa Peter ku ta den posishon adelanta. Amir por a sigui kana bin un tiki mas. Danny, el a manda bai kumpra pan sin sen, el a manda kumpra pastechi, el a manda kumpra pan dushi, si kumi asta sa tin ku yami ku e Belinder bòl einan sua. Tur rekonei, pero el a opta pa bai serka Peter ku e ultimo pase, kaminda e por a sigui kana bin mas meimei. Einan si bo a pasa kuater hungadó kaba asini, ta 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 shut numa den huki. Den laira Chopa, no Sosa, e bala ta kai serka e hungador Paredes ora ku Caril ta pasa kita. Su toke ta pa Viali. Viali ta domina, kapitan dje ekipo ta entreg'el na Michel Inga. Mei mei tereno nan ta haña Miki, bek pa Michel. Michel ta purba na Baye, tin ku laga e bala Baye, ta hinka entreg'e bon pa Kirk a bai purba hasi algu serka Cesar Herrera pero e bala no a tende pasobra e no tin orea. Saliendo Ariba Peru riba e banda robes ainan ta Paredes mas dilanti na awor ki si Uchi ta hay un bon bala Uchi ta poniendo Chopa na careda Chopa ta core Chopa ta yega e bala. Pero Keller ta purba na bai laga Keller. E ta keda bringando e bala ku Keller. Nan ta tumbe arbitro no ta pita no tin nada. Ora ku Obispo ta gana e bala. Obispo ta purba na bai laga pa no Henry. Ora ke ta yega serka Peter. Peter ta entrega na Kurt. Kurt. Kurt tweet. Kurt mele tweet? Kurt, Kurt. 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 Ta weta Obispo un bia mas. Obispo mei mei dos un ta perde bala kinan. Rechazo ta bini sake di banda pa riba Peru. Uno pa ATC, sero pa Peru. Nos ta hungando 38 yegando 39 minuut. Reki ta gana e bala. Bringando e bala kinan. Reki ke tu bai bringando e bala. E ta perde e bala. Sake di banda pa ATC. Sake di banda pa ATC. Mirando toch ariba Peru moviendo toch basta bon Randy. Mi ta kere Alipio Gula sali di bon. Sí, Alipio, Alipio sali di bon. Paso no, Alipio ki ta atento riba loke ta trata documento. Bon bo gana Alipio. Na Boneiru ki, si bo ta gana haña bo puntonan pa documento. Si futbol ta tonga riba documento so, Juvente lo a gana tur wega tur semper bira campeon tur aña. Tur aña. Sí. Saludo pa Alipio Gulu, amigo di nos otro amigo ku ta Ibice Rose. E cabezazo ta kai cerca Khalil. Mas dilanti buscando Viali ka bai riba e banda drechi. Kita pa Alberto saque di banda pa ATC. Ai, bo sa narracionan di ende nan di sinigiriani ora bo ta narra yu en ta drumi. Ta kon nan ta si drumi? Anto awe ta dia dia ne mo ah, ta Maria. Maria. Kon bo pasa e dia djawe? Maria pasa tremendo awe. Kuantu flor bo haña? Hopi flor Maria haña. Wak, ami mira un di Adri, di ke otro nan ta? Mi ta defende mi bro. Ban serio ke No, konan su si. colega nan di trabou no. Su colega nan di trabou no. Rayo, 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 rayo. Amaré, cuanto amaré haña? Hopi. Na wel. Tur di mi. Pero esun di Adri ma waki. E bala ta cerca Sosa, ta abri bala na banda ku Obispo ku ta kana drenta territorio di Arriba Peru buscando mas gol. Obispo ta bai di atake kinan, e bala ta dal den kurpa di hungador Herrera e ta bira sake di banda na fabor di ATC. Un pabien pa tur e damanan balente ku nos tin. Aba manda per post? Oh? Awor si mm. Kuma manda Ba manda per post? Per post? Awo, para keto. Awor ki awendia bo ta manda masha tantu rosa mes den app. Sè, den Ke bo ta keda manda rosa, no kosta bo nada. E bala ta kai cerca Uche no por domina. Inga ta e bala. Esei ta Harry Inga, awor ta Vicente Gallego. Gallego ta dale bala dilanti, buscando Chopa. E bala ta yega Delta drume bou ke bala. Patriquita peliger mesora. Bala ta di bordo di perde territorio di arriba Peru e ta bons Herrera ta buske Viali tambe ta buske Herrera ta kop di traes lomo tiro violento tremendo accion di parti di William 50 plus de la Rosa Ryan Para ke mucha William e hungador ku edat mas haltu den kampionato di Federashon di Futbòl Boneriano. Tiro di skina pa ATC, e tiro di skina kobra. Domina pa Viali su so den area. No, kita aki nan. Tiro di Khalil, haltu, largu i leu. Ey, awor mi ta pensa, bo sa ken tambe tin edat sua? Si. Manuel Barandiga ku ta hunga den. Estrella, ta Estrella? Ah, Estrella no, No, den. den Independiente. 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 Tambe, si, si, e tambe tin 50. Si. E tambe tin 50. Bueno, e ku William por tene man. Si. Nos tin, nos ta preparando un cambio akinan pa ekipo di ATC. Dos aña pasá, ta, dos aña pasá mi tambe un par di wega ku 50 aña pasá. No, completo. Pa arriba Peru. No, ma e rin un gol meso. Pero un dia den mi ta un dia wega nan djis pa mi un gol pa mi bai den mas que ta den historia común dje sunan que Di mas edad. Mas edad. Te wara un penalti kai. Atacando Vicente. Vicente ta ka bonita. E ta bolbe kap. E ta lora awor e ta bai patras pa Vasquez. Vasquez ta kita un. E ta mand'é bai ku Bapan sin sen. Filtrando e bala bunita pa Chopa, entregando e bala na Perro Loco. Mas dilanti pa Chopa. Chopa ta sigui avansá. No, e ta wanta un ratu. E ta entregá e bala bèk na Perro Loco, pero akinan bo ta haña Ernick Royer ta yega na tempu pa saka e bala na banda. Sake di man na fabor di ekipo di Arriba Peru. Kambio ta bin e hungador aki ta Ryan, mi ke pa bo bisa su nòmber. Number Marion Marchena y ta drenta ta ba na Junik. Ah, no, tu nombre, hombre. Peters. No, su primer nombre, Junil. Junil Peters. Junil Peters. Y Marchena ta drenta na su lugar pa ben den parti ofensivo. Harry Su toke pa Vicente, tin ku krusa. E ta krusa tambe, den área. Del ta sali, e ta no ta mishi ku e bala, e bala ta bounce. E ta sigui lora, e ta sigui lora. Vialli ta yega na tempu pa tenele den tereno. E ta lastr'é un poko dilanti kinan Sosa ta risibí. Sosa ta bai den atake, tin Marchena den su banda. E tin ku laga e bala bai pa Marchena. Marchena kore bai laga e bala. Ora ku kinan Alberto ta gana e bala promé, e ta entreg'é na Paredes. Mas dilanti pa Ricky. Ricky ta kita bai riba e banda robes. Ta pusha Kalil. Nan wak kiko ta pasa aki. Tiro liber pa ATC. Tiro liber pa ATC. Ku ta gana 1-0 nos ta hungando 44 minuut. No cuanto minuut adicional ta bay duna. Mi ta kere ta duna 2 minuut adicional. Amo para keto no. Ta awe nos ta nara Ryan. Completo anto. 2 minuut adicional nan ta bay duna. E pase ta kai cerca Henry Inga. Henry Inga ta entrega e bala na Uchi. Bon pa Uchi riba e banda robes. No wak ki Uchi ta bai hasi. Ta kita bai laga Obispo pero Awe pase. definitivamente e bala no ke tende ne Uchi su pia Renny. Definitivamente bala no Eh, ke eh. tende se ke Uchi. Ate? No ta Rosa Mas- ta parti homo. E tira un shot, tira un shot riba homo aki pa mi swa. Tira un shot riba homo. Un ta un ta Rosa so ta parti. Homo ki ta bin trese. Awe un te Jan. Ba trese kuminda, ba trese algu pa nos tambe, pa mi ku Renny. Ah, pa Renny spesífikamente. Ra, bo ba realisá ki bo papia si, no? No, ta pensei, ta pensei, ma dreché mesora. No, pero no ta problema. Nos tin mende muhé, pasobra nan ta nos mama, nan ta nos mami, nan ta nos kasá, nan ta nos amor. Nan By por, side. nan por ta by side, nan por ta eh, tur kos nan por ta di nos. Ay, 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 Ryan, ay, ay, ay. Ryan ta Sí, casado. claro, ba? nos para seguir na tiro libre no lugar sumamente peligroso para equipo de Arriba Perú. Llegando de último minuto, nos cinco eh, tempo reglamentario de primer mitad llega a cabo, nos na 45 minutos y medio, bayendo con dos minutos extra. No oportunidad que nan Henry Inga no mucho largo pasá aki nan ta kaminda e wega kaba na half time Randy. Pasobra Henry Inga in con gol di prácticamente un tiki mas patras que esei contra Sí, equipo sí, di sí, Uruguay sí. ku a pira full un eh, Nan bululu. no ta wakita bai pasa aki. Pasobra e hugadonan aki por disidí ke wega ta sigui di dos tempu. Mira, Henry Inga ka bin for di kora. Henry Inga ta tira! Portero ta kuele tene masha duro men. Ta manera esun di Uruguay. No. Esaki ta Dale van Beers. Dale van Beers ta tremendo portero. Antes den su hubentud sigur sigur formando parte di diferente seleccionnan di Boneiru. E bala di per. Aki na Marchena ta busca bala, e bala ta bons. Herrera ta bai laira. E ta kopa e bala saka na banda. E bala aki nan domina va Viali. Viali entregando, e minuto a bai. Viali filtrando e bala dilanti. Kurt, jugada fuerte ki nan tiro liber na favor di Arriba Peru. Si. Mesora, Chopa ta ricibi den circulo central. E ta kita bai. E ta keda ke bala. E ta lora. Den su banda e ta purba na bai. Khalil ta bringando e bala kuné. Khalil ta kita e bala. Limpi limpi. Pero kinan Paredes ta hinka pia. Chopa ta bolbe e bala. Ricky ta gana e bala. E ta kap lora bira riba su pia drecha. E ta buta e bala riba e banda drecha. Kinan ta Vicente Gallego ku ta drentando na tempu. Pero loko. Pero loko ta kita. Michel ta buta plancha. E bala ta bira tiro di skina. No. No. Ama mire mas un free kick awor Ryan. Si, si. Pero el a bira saque di gol na favor di ATC. El a bira na favor di ATC, un saque di gol ATC dilanti 1-0. Esaki ta bay bira e ultimo hugada. Ya Geoffrey wak e oloshi kaba, señala bay pe, pitazo final di e prome 45 minuut. Nos ta bay parti flor bin bek. Si, mi ta bin ku e resumen un rato asina aki di e prome mitar. Nos ta bai pa e resumen di e prome mitar. Nos tin ku e ora nos ta kuminsá for di e ora e momento ku wega kuminsá. Prome dies minuut sigur sigur bo ta bisa ku ambos ekipo a sa di kontrolá i dominá nan wega ku e wega riba nivel bo ta bisa sinkuenta pa sinkuenta por shento. Pero segun e wega ta avansá bo ta mira ku e ekipo di ATC a sigui krese i akinan pa medio di sigur un a bin un tiro liber, bon bala di kòp a Viali terug kòpbal i akinan Kurt ta hinka su prome gol pa ekipo di ATC i despues di esei ATC sigur pa dies minuut mas riba nan tempo a sigui ataká riba ekipo di Ariba Peru. Lokual ku nos a mira mientrastantu ku nos yega na final di e di dos tempu, bo ta mira ku tiki tiki ariba Peru su pia kuminsá ku e tera. Akinan kuminsá yegando den atake, kuminsá trahando oportunidatnan i kreando oportunidatnan. Ta kaba nan no ta kabando nan, pero sigur lokual ku bo tin ku tene na kuenta, e wega aki no ta hunga ainda. Tur kos ta posibel, ATC ganando un pa nada i ariba Peru dinando tur di nan banda pa pa yega bek den e wega i dunando tur ku nan tin awor den e di dos parti eigenlijk bo bisa di e prome mitar. Nos ta bek un dis aki ku e di dos mitar. Sòru pa bo ta ei huntu ku nos awe sigur sigur pasobra e wega aki ta sigui duna di su banda i e ekiponan ta sigui duna. Un saludo pa Bake Venlo Charlson bo gainan diki. Bon, nos ta bek un di sigui despues di nos kasnan komersial. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e ultimo modelo di e famoso pickup Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Sicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Sicilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Mama bisa mi, she's kiss me life Ma kiss me straat anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buscando mo di draai Mama no no worry paso un bek y mi ta shine Mama bisa mi, she's kiss me life Ma kiss pe straat anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buscando mo di draai Mama no no worry paso un bek y mi ta shine. Kada un bit ku mi kima ta checkpoint. Mi sinta ni un pero bad boy. Mi por laga y un babi bin interroga mi. Si nan puntra mes mi por lek boy. Ta sospecho nan tin ku mi pek ta de wara ma tende ku nan ta buska mi. Mi aura ta lim mi por fa ku hustisia por laga ku nai bien sha mi. Kada ken pa nan me pero Dios ta ku nos. Dificil pa mira djis tende mi bos. Si rap sin sali nan ka ku mi Barbie di ora ma tog nan ta papia di nos. Kada un be ku mi sali mi por bende mi alma p'esei mi ta parti lokat si masha. Mi ta tro ku mi fam ta dobra ku mi prince por bisa bo nèt riba kiko mi ta. Mama bisa mi. She's kiss me life Ma kiss pe straat anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buscando mo di draai Mama no no worry paso un bek y mi ta shine Mama bisa mi She's kiss me life Ma kiss pe straat anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buscando mo di draai Mama no no worry paso un bek y mi ta shine. Poniendo money un bitch in bo chase Awo ku mi subi bo slanke bin hate Bo kenta mi stad paso tin ku lo switch Un ta konfia den hende paso tur ta fake Fase tato kaminda mi mira i steen Pa bo kompara mi paso nos ta the same Den kaminda tin fake love, fake trust Bisa mi ta ken pa mi kere tin Mi mama bisa mi mi yuchi bay resu Mi no ke bo kambia bo pensamentu Mi bay sense riba hende mi keda stanka P'esei mi ta focus mas pa mi mes Mi bay sense riba hende mi keda stanka P'esei mi ta focus mas pa mi mes Mi bay sense riba hende mi keda stanka P'esei mi ta focus mas pa mi mes. Mama bisa mi, she's kiss me life Ma kiss pe straat anto ma kue maleta bai Awo den ropa ta buscando mo di draai Mama no no worry paso un bek y mi ta shine. Mi muchanan chikitu, mi bon muchanan, super bon mucha ku hoofdletter S di Superman. Wak kon nan a desaroyá bira mucha grandi, artista grandi ki men, manera nan por, boso tambe por. Hey. Ku nami un mami ta na bebek. Ha. Hey. Ku bo nami un mami ta na bebek. Mi mester di un hende duna respet a mi ke subi e top. Ha. Mano ke lego aki. Ku bo nami un mami ta na bebek. Mi mester di un hende duna respet a mi ke subi e top pero mi ku mi left. Kada un bit ku mi haña mi buta set. Dal mi samta den bida ke mesun rutina. Mi mama blo splika mi lanta asina mi mente ke sifra. Ah, ey. Ku bo nami un mami ta na bebek. Mi mester di un hende duna respet a mi ke subi e top pero mi ku mi left. Kada un bit ku mi haña mi buta set. Dal mi samta den bida ke mesun rutina. Mi mama blo splika mi lanta asina mi mente ke sifra. Mi mente ke sifra. Riba beat mi ta aktivá, paso money mi step pa mi yega ya. For chikita den por di casa, awor riba road pa keda kla. Ando yen broma mira bin bai, tòg m'a bin pa change e life. Yen broma mira bin bai, tòg m'a bin pa change e life. Bi ku mi aña mi suru mi body Bòl su switch ndo kaba du lanchi Ma lora wa yonchi, ma lora wa tari En vida den kaya ke purbi marami Ke purbi kibrami, were ku ta fasi Kore ku foku, ma kore ku envidia Mi level ta altu, ma tòg di ariba Mi blood bisa mi pa kuida mi bida. Bo na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet A mi ke subi e top pero mi ku mi left Kada un bit ku mi haña mi buta set Dal mi samta den bida ke mesun rutina Mi mama blo splika mi lanta asina Mi mente ke sifra ah, ey. Ku bo na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet A mi ke subi e top pero mi ku mi left Kada un bit ku mi haña mi buta set Dal mi samta den bida ke mesun rutina Mi mama blo splika mi lanta asina Mi mente ke sifra Mi mente ke sifra. Pidi Dios bendiciona mi, alivia mi hopi ke kibra mi. Papia malo bo ke cuminda mi, mi ta strong bo tin cu keda wua mi. Manager trae beat pa no cene, ma drenta den studio tu flow ta bentele. Mi oma ta papia tur dia bisa mi wua bida paso nan ta bende y hende. Gas, yo nigga mi ke keda cla, love a tur ka bira na mi man. Mi tata un ke pa mi keda tras, chabou di subi cumpli meta vast. Si awa mai bon mi ta bay na rodia inke den mi oracion. Tin hala mi pia for hende nan falso a sobra den boze oog. Yeah, yeah, brand new whip, Changang is foreign. Traveling the world, you know, exploring, exploring. When you go see me, yeah, she pouring. Hey, blame it on you, your life is boring, boring. Addicted to the the stolen, so me, no can you show it, show it. Mira, we be the big glow, mira mi show. Hey, I mira mi shine. Baby, if you really wanna see what's mine. Ku bo na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet A mi ke subi e top pero mi ku mi left Kada un bit ku mi haña mi buta set Dal mi samta den bida ke mesun rutina Mi mama blo splika mi lanta asina Mi mente ke sifra ah, ey. Ku bo na mi un mami ta na bebek Mi mester di un hende duna respet A mi ke subi e top. Mi sa ku bo ta feel yeah. Awe. Nos style ku nos ta move, style ku nos ta kore. Oh, oh. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Di 527 ta representa. Awor ku pidi sai ku mi ke enkontrá ku ta hala mi fi problema pa mi ta será tin kualke bife mes ta bati sa dje taktika tu angel dushi asina ami lo ke korona ku santa kana mi por focus riba un yu muhé kita tur kofo di mi tempu pa mi ta kuné un love di tata for chikitu na mi lens paden e sa bon bon ku tur mi love mi tin pa ofresé mi sepe ku nan keda kana ainda mi ta ku bo mama i nunke no ni pensi bai laga mi. No worry kiko hende papia keda kere den bo tata. No laga e airu shushu na estroba mi. Ta mi ku fungi ku jaja, buchi flavor den aga. Ta asina ki nos tur ta move den Europa. Nos tur koriendo trae plaka hasta ultima kopa. No gasta un boka y sera pasobra e kos a bay fo'i moda. Nan gusta e style ku nos ta move, e style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benda. Si opson bin mi no por skonde, wak mi si tin kopa yobe. Dje 527 ta representa. Nan gusta e style ku nos ta move, e style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benda. Si opson bin mi no por skonde, wak mi si tin kopa yobe. Dje 527 ta representa. Por ta mi tambe tin e desishon malu tuma den bida. Tin be hasi al kontrario di loke ku mama bisa. Kai enbia pero malanta for dje fout den mi a siña. Ke tu bai a mi ta vur pasobra mi no klara ainda. Y. Malaga nan hasi yaluso aki nan ke wak mi bria ey. Pero e nivel ta keda subi mane prijs di segaria. Nos style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Dje 527 ta representa. Nan gusta style ku nos ta move, style ku nos ta kore. RCC tin 430 na mi chest benta. Si opson bin mi no por skonde, wak si tin kopa yobe. Dje 527 ta representa. Hey, ta tur ka mi tene kandi. Sí, wa mi tambe. E kanti ke hopi krou. Ey, sí, no no vale be. Boa idea, boa idea. Boa idea. Pero botando aquí va en Dangeroo. No, a mí se va puso. No, no. Ey, bueno, no, e kanti ka tal. E bueno. Ati, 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 guys. Sí. Oh Joanne bo ta dangeru Cheyenne bo ta dangeru E sanka nai ta blas nan ta dangeru E wowo nai ta gas nan ta dangeru Oh la meuf dangeru Cheyenne bo ta ey. Mi di mada cash, Machiavelli, drenta gana cash, drenta topa Kelly, nos ta riba sesh, nan ta blota bel mi, si bo ta un hater bo tin cu yega tell me. Mare bo bo sa ta cuantu tin, bitches nan ta bay ante bitches nan ta bin, bitches nan ta sai pase bitches nan no tin swing, ante hurry nos ta fly dera kese gasolin, dushi yuma tin alin, ey. Wa mi tante mi ta wabo, sak biba den pe no mira bo, cejas preto cabe blond ta admira bo, oh oh, dushi mi ke caricia bo. Hakuna matata, sate ku batata, drumi kabalanta, e wafel ku fanta, nan tur ta fanta, labanta mi dushi. Lanta fe riba mi kama mi dushi, ma kansa mi. Sicilia. Cecilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Cecilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Cecilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Cecilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, cor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria. Opa, nos ta ahí. E di dos tempo acaba kuminsá caliente caliente aquí. E di dos tempo acaba kuminsá caliente caliente aquí. Caminda ATC ta dilanti 1-0, tin un scaramucha riba terreno awor ei. Nos mira aquí que decisión di árbitro ta bai bira. Kiko desishon di árbitro ta bai bira pasobra e kos a bira un tiki hòt aki. Uno sero pa ATC. Árbitro Angela ta papiando. Nos mira un tiro liber ku ta bai faboresé ekipo di ekipo di Nos mira pa ken ariba Peru, no? Arbitro ta bai yama e hungadornan. Parse si. Ta Uchi ta haya karchi hel i Khalil tambe ta haya karchi hel. Esaki ta bira di shete karchi hel di e partido si nos ku por konta, nos por kòrda. Bira di shete karchi hel di e partido i Ta e arbitro mester bisa e hungadornan duna otro man pa parti fair play ho. Pa e wega por sigui. Sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru ku ta bai buska e gol di empate. Den di dos tempo aki. Mira Arriba Peru a manda Shirula bai kalentá tambe. Sake saka Bienvenido. Uchi ta buta bou, rechazo di Sosa ta bini. Ora ku Alberto ta lope dilanti pa Ricky, bon. E ta bai kai serka Vicente, Vicente, nan ta tumba Vicente. Tiro liber. Tiro liber. Sí. Tiro liber na favor di ekipo di Arriba Peru. Sí. M'a regalá Ryan e banana heel den saku. Anto el a yega aki na el a parti banana pa mi ku Maria tambe aki. Bueno, ora bo tende nos a kouta banana nos a kome. E bala ta ser tiru di Harry Inga ta haltu. No pasó nada, sake di gol. Jimmy Castillo drenta den partido. Mi ta kere ta na lugar di Paredes. Tiro liber den sirkulo sentral na fabor. Nan ta basha Jimmy abou. Bon smaak, no? Benjamin, bo dame un? E bala ta box de área grande, ta sali na linha final, saque de gol pa ATC. Saque de gol pa ATC ku ta dilanti 1-0, nos jugando 49 minuut. 49 minuut, e bala rechasá. Nan ta drenta kinan, ta Michel Inga poniendo Kurt na careda. Ora ku Vicente, Vicente ta un bon defensa si Ryan. Ma mir'é fe den prome tempo. Lokual ku mi a sorprendé ta e speed ku Vicente ta kore. So Vicente no ta mas ku un 50. un 60. E tin Pero bon homber ta speed. kore ku bon speed. I e ta antisipá hugadanan bon tambe, Rai. Hopi bon. Ora mi a mir'é, promé bia ora mi a mir'é, el mi di, ah, ariba Peru ku otro hungadó aki, pero bo ta mira ku e ta sali bon. Mira wak e wak bai aki. Bala ta bons bai kai serka Uchi. Martes a dominá riba e banda drechi pa riba Peru. E ta kana bin mei mei tereno. Nan ta tené, nan ta bras'é. Ta konto. Michel Inga ta bras'é. Mi moet tene ki dou. So, mi segun Michel tambe tin geel kaba. Ate aki. El a yam'é tambe, man a bai saku ki karchi ta bai kai pa E ta bira di Michel. dos, no? E ta bira di dos. Reni, awe ta fiesta tin di karchi, Ta mi ta fiesta di bisa. karchi. Eigenlijk e mester ta karchinan di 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 regalonan, bo sa bo ni karchi di hallo lieve meid, karchi, pero awor ke ta karchi heel ta ku ta esa karchi kora. Ah, ku Michelle Inga diga men. Kora, si. Tiro riba pa riba Peru. Awor ATC tin 10 hungador riba tereno. Anto Randy, nos tin ku bisa ku nada no ta imposibel. Un saludo pa mi brother ya na Colombia, hombo. Mi sa ku na Colombia ta Wilfried Pillar. E bala na rante área, e cabezazo, ATC rechazando. Harry ta tira! Den gran forma dele ta kai drumi ke bala. Randy, nan ta bisa ATC su forsa ta sinta eigenlijk den Stadion Playa, kaminda ATC a gana ekipo di Real 4-3. Decho Pillar marka net segun mi tres goles di ei pa ekipo di ATC masacrando equipo di Real Rincon den stadion di Playa. Maar nada ta imposibel. E monumento den Playa pará awor ei. Of e ruinanan pará den Playa awor. Nos tin ku bisa. Sobra e stadion. Sobra e stadion. So nos no sa kita bai pasa. E bala ta serka Viali. Entregando na Khalil. Khalil bringando e bala. Kòrtiku kita akinan. Nan ta tumba Khalil. Tiro liber pa ekipo di ATC. Tiro liber pa ATC. Rai, ki bo ta kere mester pasa ku Stadion di Playa? Mester bin bek. E mester bin bek? Unda el a bai? Mester bin bek den su forma di estado ku nos un a bara den dje. Hasta riba pie, no, piedra no. Tera, santu. Barera di uno, dos, tres, cuatro homber. Bo sa ke mi ripara no ku. E murayanan ku na basha bou, bo sa ku kuantu sodó di frente anto voluntariamente nan lanta e stadion Irani? Para ke Sa Sosa, Andri Sosa. Viali di area, rechazo ta bin di Alberto. Arbitro a pita ki, hopi pitamento. Offside. Offside. Viali ta Un offside. bia mi ta na radio, mi ta ta host e programa, ta tin un manera yama splika eigenlijk Kuantu hende a bin voluntariamente yuda pa traha e stadion ku nos ta buska moda di bringa waki? Voluntario! Ku nos ta buska moda di bringa waki pa disidí kiko ta bai kuné. Bo kita e koi, bo ta kita memoria di hopi boneriano ku a traha ku su doi frenta voluntariamente pa asina ki yega na e lokual ku nos ta ta yama nos stadion di Kralendijk. Mi ntende niun hendenan ku tin e asuntu di stadion den nan man, niun bisa duidelijk ki ta bai pasa ku stadion. Claramente, claramente e palabra ta. Claramente. Na papiamento. Sí, na Feliciano ke papiamento. pa, pero poco di Feliciano papia un di popular, Sí, el a skirbi. popular. Popular ku con el a si bosan popular. Ryan ku Jairo Liana, bosan ta popular. E bala riba e banda Robes ta cerca Herrera, Cesar Herrera pa Ricky. Ricky ta filtra e bala pa Jimmy, Jimmy Castillo. Jimmy ta dale den curpa den di Khalil. Ah, de parte mas delicado di un hende homber, no? Pero e ta e parti mas fuerte tambe di hende homber. Tur dos e ta arai. Nos no ta bai den kombersashon riba e topikonan ei. Manera di awe ta dia di hende muher ai. Awe ta dia di hende muher. Nos tambe mester celebra. Sí, sigur no, dikon no? Paso si nos djis bisa sinta pa nos, nan por tei. Si, E ku a kuminsá ku un, ku un repchi. Sí. No, te, te, te nala llega así, paso tu sobra de sui, na era ni un bin di repchi, sino na bin di otro ko. Na bin di juice. Sí. Ah, no sigo cambio conversación atrobe. Bin di juice. Juice. Ey, ta te koi juice. Ate ba tene palabra, eh? Ba tene palabra, ba tene kay Maria di. Maria di juice lage bai. Juice lage bai. E bala saca. E ta den defensa di ekipo di ATC. Nan ta purba na sali ku Obispo. Ta aki na Uchi ta gana e bala limpi limpi. Ta bai di atake den area. Nos wak e arbitro ta pita. No, no tin nada. Sake di gol. Sake di gol. E arbitro hasi un movishon straño. Mi a pensa prome ke ta bai pone penalti. No, el a indica Pero ke oubal. El a buta den direccion di oubal pa um, so si no lo la fluit. Sí. Marchena ta domina. Aki nan Vasquez ta hincapia. Castillo ta gana e bala. Jimmy ta pone dilanti pero Uchi ta saliendo fe offside pero bandera bai laira no. E ta tira na banda. No, bandera mester bai laira correctamente pasobra ta biniendo fe offside trae. Sí, pero nan ta aplica e regla correctamente. Ora cu e hungador mishi cu e bala. Exacto. Bo sa ke ta bon pa Uchi hasi hoy? Gaña bai riba e bala. Laga un otro hende pasa Laga un otro, pero ya, e kos bo mester prepara e trainen, ta un parti di mental, of no? No, pero anto tambe e hungador ku nan ku speed mane un un chop asina kita ta un tiki mas te na otro banda di veld, anto Jimmy Castillo no tin e speed pa bai move riba un bala asina ei. Ya. Saka di banda pa ekipo di Arriba Peru ku a sali, nos ta mira ta Arriba Peru ta dominando e partido den di dos tempu aki. Ku un hungador mas tambe riba tereno riba ekipo ku ekipo di ATC Nos ta di Swiss. hungando minuut jinga laga jinga 55 minuut. Yegando 56 minuut. Vasquez entregando e bala na Vicente, ku ta dale largo dilanti, poniendo Chopa na careda. Chopa ta corre be banda derecha, ta yega, Chopa ta yega, ta domina. Chopa, Chopa, ta lastra e bala pa Ricky, Ricky den area grandi. E ta perde bala ku Sosa. Sosa ta remente dilanti buscando Keur, pero kita bon pa Vicente. Mami sabe mucho hombre kita move mes. Mi no sa ku nos ta mira den ariba Peru otro aña. Ata un peruano ku bala aki. Ata Miki, otro veterano. Miki ta perde bala. Bo ta mira Miki a perde tur e speed ke ta tin antes Ryan. Si, si. I mi a ripara ke no ta tira hopi manera antes tampoco. No, no, no. Esaki la mi bisa bo asina ki si bo wak Miki aña pasa ku ariba ku Uruguay mes, esaki no ta ni mesun Miki ku bo eigenlijk a mira aña pasa den campeonato pa ku Uruguay. Tiro liber pa ATC ku ta gana unu sero. Sosa ta dale bala haltu te na buskando Marchena. Cesar rechaso ta bin di parti Alberto. E bala ta bai laire kinanti un pushamentu den lomba di Miki ta bira tiro liber pa Arriba Peru. Lokual ku mi bisa bo Randy mi ta kere Conociendo mi ke tin chance di bin mas duro ku nunca si mi kita su famia ta na caminda pa Boneiru si mi por bisa bo sigur enton mi ta kere un di eseinan esei ta un di e cosnan cu tin e homber aki su cabeza hoy ocupa mi ta kere na momento cu esei cla ya Renny tur cos ta cla riba e mucha homber pasobra ta keda un di e gran futbolistanan cu Boneiru conoce. Correcto. Del ta pere bala den circulo central. Jamie ta pusha Khalil, pero arbitro no ta pita. Keul ta bai laira, Khalil ta kop. Marchena ta bute bala bou. Marchena ta abriele na liña. Kinan, kinan Jamie ta yega, e tin kapia, bala ta sali na banda. Khalil entregando e bala, Vasquez ta pasa kita, e ta entregele na Vicente, Vicente filtrando e bala bon na banda pa Perito Loco ku ta dale dilanti den kurpa di hungador. Reni, ami lo ta tin gana di sa kiko lo pasa hoy. Pasobra Lijnsman ta indicando hoy e bala ta ta outbal pa riba Peru. Si, pero e bala ta outbal pa ATC si. Exacto. Claro. E bala ta Viali, rechazo. E bala domina pa Vicente. Gallego, mas pa tras. Aki nan nos ta haña. Alberto tin e bala de parte defensivo pa arriba Peru. E ta cambié pa Herrera. Herrera. Khalil ta gana e bala, e ta cruza e bala buscando Kurt. Vicente ta core, Vicente ta ta e bala bon, e ta a bira un aña un out bal na su fabor. Mesora Vasquez ta domina den parti di defensa, e ta entreg'el na Henry Inga. E ta bua un pase cambia dilanti buscando Chopa, bon Chopa, pero Sosa ta yega na tempo. Aki nan bo ta mira e velocidad di e mucha yongnan. Bo a comprende? Bo ta keda un chopa aki den su tempo mas yong Ryan e bali ta piki bai. Ayo. E cruce ta bin den area, rechazo di Amir ta kai cerca Marchena. Marchena ta filtre den mei mei, bon pa Viali. Viali ta kap riba su pia drechi, e ta haña Marchena bek riba e banda drechi. Marchena di sacar a wak, e ta filtre bek pa Viali. Viali ta sigui wak, Viali ta sigui move, e ta bai pone Marchena na kareda, Marchena ta kore, Marchena ta kore, Marchena ta kore, pero Alberto ta yega prome, akinan Vazquez ta risibi e bala, bandera, no, no tin nada, Vazquez ke bala, e ta entreg'e mei mei den medio kampo serka Ricky, Ricky ta dale false, bom pa Chopa! Riba e banda drechi, ariba Peru den area grandi, Chopa ta pone riba su pia links, pero bo no por bai laga Sosa fácil, pasobra Sosa su pia tambe ta largo. Pero Loco ta yega. Pero Loco ta yega. E bala ta sali na banda. Nos wak tin un jugador di Alberto a keda lesioná di parti di Ariba Peru. Nos ta pidi pa atendé ku Alberto. Anda trek su pie ei. Alberto ta un jugador ku no a mira move mas tantu den bolante. Sí, e último wega bo ta mira den defensa. Mi tin ke revisa ultimo wega pero awor mi ta realisa ku Ariba Peru un tin ultimo wega nan. Un tres wega pasá bo ke men. Bo ke men un tres wega pasá di Ariba Peru pasó. Bon ya dia nan hunga mitad wega tambe lo hunga defensa. Ta un hungador ku nos tin kustumber di mira den parti Defensivo. Defensivo. Ta un jugador ku no ta gusta defende mes, Ray. No. No, no, pero sin gaña, e no ta haciendo mal trabou. No, el a bin ta haci un bon trabou den parti defensivo. Nos ta mira ku nos ta preparando kinan Chilula, pia links kinan masha duro mi hòmber aki, para ketu yu. E bala ta pika den sirkulo sentral kai serka Vasquez. Vasquez ta sali for di Kurt. E ta filtra e bala bon pero kita akinan pa Obispo. Domina pa Marchena. ATC ta bai bek den atake ku Khalil. Khalil ta biel riba e banda drechi ku Obispo. Obispo ta sigui avansa un tiki sina so. E ta purba na sali for di Herrera. Obispo ke tu bai ke bala. Obispo ta dale den kurpa di Herrera e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di ATC i kambio di ekipo di Ariba Peru ta bai sali for di e partido. No sera kua di un hungadornan ta bai sali for di e partido. Ali ta bai sali. Ricky Ali ta bai sali for di e partido. Esaki ta un riesgo tòg. Ali hunga bon partido si. Si. P'esei mes mi ta sey esaki ta un riesgo hopi grandi pasobra sakando Ali anto bo ta mira ku Alberto ketu bai ta tene su pia ta miyon bo a laga Ali den wega anto wak kon ta sigui ku Alberto pasobra si un beki e no por sigui mas bo ta den problema. E bala ta serka Miki. Alberto bringando e bala. Khalil ta domina. E ta cruza bon den area. Bala ta bounce, no tin hungador. Rechazo ta bin di Vicente. Hungador tremendo. Chirulo ta gana e bala. Bon pa Pero Loco. Perito Loco avanzando den area di ATC. Coriendo kinan cu Harry. Harry ta dale den curpa di Amir. Harry, Harry, Harry. Harry ta perde bala cu Viali. Viali tin cu laga e bala bay. No, e ta bira bay riba pia robes. E ta drenta circulo central. E ta laga el ekinan pa e hungador Obispo. Mas patras pa Miki cu ta haña Kali riba e banda drechi. Bek pa Miki. Tocando e muchanan di ATC, muchanan di Ibis Rouse. Khalil ta bay cruza e bala. E bala ta pica den area. E portero William de la Rosa tin e bala den su gobi. Un saludo pa Julaika. Osa. Esey ta bin di parti di William. Ta ta William su pida con na Venezuela. Sí. William di mi manda saludo pero. E cruce. Vos voy arriba Facebook aquí rabo. Sí, mi papi, mi papi, mi papi. Saludo para Jolaika allá en Venezuela. Saque di gol pa ATC ku ta gana 1-0. Nos hungando 63 minuut. E victoria aki ta importante pa ATC. Pasobra nan ta bin mas duro e ora kontra Real Rincon. Anto aki nan bo ta mira ku e peso ku kisas e karchi gel di dos karchi gel pa Michel Inga ta bai tin. Sabiendo ku eigenlijk e tres puntonan ki ta bo tin nan kaba. Úniko kos ku mi sa hasi ta defendé nan i wak ku bo ta kue un otro tres punto kontra ekipo di Real Rayo, bo tin Rincon. rason. Pasobra Michel Inga aki. E futbòl ku Michel Inga ta brinda kontra un Real Rincon e por hung'é masha fásil mes. Real ta duna bo chèns pa bo hung'é. Exacto. Bo a komprendé? E bala rechasá, ta kai serka Keller. Keller ta pòmp e manda dilanti, Khalil ta dominá riba e banda drechi. Bringando e bala ku Jimmy, Khalil ta lora bai, ta e ta bin bèk riba su pia robes. E bala kitá, ora ku Miki no tin e bala bon. Akinan, pero loko tin ku bala bon den buraku pa Uchi, pero akinan bo ta bolbe mira e speed di e mucha yòngnan. I Uchi ta keda lekshoná. Uchi ta keda lekshoná. Bo sa ki mi ta gosa di Uchi? Uchi ta mas yòn ku su ruman hòmber. Uchi ke tin un ruman hòmber ku temporada nos tabata yòn, e guy ki ta ta maestro, un di e miyon futbolistanan na Boneiru, Nonchi. Si Nonchi ta skucha mi wòki, a wòki si nomas, a wòki Nonchi, wòki ta kana, Nonchi por kana. Futbòl di kana tin ku bin un awoy. Pero temporada di su tempu ku nos ta mas yòn, Uchi ta ta bin vèlt tambe, wak. Bo sa? Schreef, pero su ruman homber ta tremendo hungador di bala. Hungador di Vitesse antes. Kon yama e hungador? Nonchi. Nonchi. Cabey larga asina ke ta tin. Hoben, hunga zaalvoetbal tambe tremendo. Ok. Ah, pasobra hopi biaha mi a tende bo bisa un dje mihó hungadornan di Boneiru. Un dje mihó hungadornan. Kada hungador ku bo a Den su menshoná su den nòmber su temporada, den su temporada. Kada un tin un époka di temporada. Bo komprondé? Ah. Ok. Anto tin di nan e temporada ta kortiku mes, pasobra si bo bisa tambe un di miyon adónan di Boneiru pa, sorry, di mundu pa mi ta keda Ronaldinho, pero su époka ta hopi kortiku. Sea. Oh. Atacando ATC. Sosa ta rementa e bala dilanti. Vicente ta domina, e ta sali bon for di Viali, handsbal. No? Offside, offside, offside. Locual Vicente ki sigur sigur Renny a sorprende mi. Correcto. Mi ta bisa mi ta bisa bo mi no ta kere ku mi ta mira mucho homber aki den ariba Peru otro aña. Si e keda Boneiru mi no ta bai mira den ariba Peru. E ta demostrando bon futbol riba e banda de parti defensa ei. Mi ta mira el mas si bo por hasta bo por un hungador ku bo por schuif pa un parti duna asistencia den parti ofensivo sea den bolante. Pasobra Tin ekipo di ariba Peru falta tambe un gran hungador tambe ku ta e otro Cesar ku segun mi na e momento nan ki ta na Peru wardando pa e yega bek. E bala ta ser Cachopa. Chopa ta perde bala, e ta sigui bring'é, pero e ta perdele ku Kurt. Kurt ku ta outor dje úniko gol te na e momentonan aki. Nan ta tumba Kurt. Pero loko ta tumba Kurt. Tiro liber. Nan ta pidi karsi tambe. Ya, si. Refri ta duna nan komo un manera manera E banananan ku nos tin akinan ku e bòtri di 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 Coca Cola nan aki, naturalmente nan ta keda pidi karchi wak ki ora refri ta sake'no. Tiro liber pa ATC pa gana uno sero. Nos ta hungando ke dos rabunan ariba. Rabunan ta riba, 66 minuut. E bala ta den area grande, kabesaso di Vasquez. Tiro! Turene para mira. Sí, por poko el a sorprende e portero. William a keda para wak kiko e bala ta hasi. 66 minuut, ATC 1. Arriba Peru 0. Vicente que bala. Vicente Gallego ta dale den curva di Viali. Viali. Saque di banda. Tin ku saque bala caminda la sali si. Sí, sí. E único E, e, e porta un 30 centimeter. Bo sa? 30 centimeter. Pero esei sí ta di mas awor, Randy. Sí. E único manera ku bo por saka e bala kaminda ke no a sali, bo tin ku sak'el mas patras e ora. Exacto. E bala ta serka Vasquez. Vasquez. E ta yega serka Alberto. Den sirkulo sentral pa Chopa. Chopa kala un poko mas den e parti di medio kampo. Herrera ta punti pia dilanti. E Khalil ta domina pa Miki. Miki tin ke den sirkulo sentral pa Kurt. Kurt ta bai buskando. E tin ku laga e bala bai. E ta buskando kinan. Vasquez ta hinka pia bon. Vasquez ta haña e bala bek serka Chopa. E ta dale dilanti. Khalil ta domina. Drentando Jimmy kinan. Khalil ta keda ku e bala. E ta ranka bai riba e banda derecha. E ta bai krusa. E ta dale den kurpa di Jimmy. Domina pa Henry Inga. Entregando na Jimmy. Jimmy na suela. Arbitro no ta pita. Ora ku e bala ta serka Kurt e ta kita bai laga un e ta entrega e bala kinan na Khalil. Khalil ta tira! Khalil ta tira na banda! ATC preparando un cambio. E ta parse nos Ernick. Kurt. Kurt ta bai sali fe dje wega. Kurt. Chopa ta domina. Parti medio campo tocando pa tras kinan pa Vasquez. Vasquez ta entreg'é na Vicente. Vicente ta trahando ku e bala, e tin Kurt riba dje, e tin Marchena tambe, ta entreg'é na Vasquez, dilanti pa Chopa. Bienvenido Coffee, ta lag'é pa Vicente. Vicente entregando e bala na Chopa, pero su pase a kita akinan pa Viali. Viali ta kita bai riba su pia robes, e tin ku krusa. E ta bai krusa no, e ta ka, pero Vicente ta yega na tempu pa saka e bala na banda. Kambio ta bai tuma lugá. Kambio, e hungador ku ta bai drenta aki su nòmber ta? Rafael, ruman di Andri Sosa. Un Sosa mas ta bai drenta e partido. Rafael Sosa. Na lugá di Kurt. Kere Rafael ta hungando normalmente mas tantu defensivo. Mi no sa esaki bo por bisa ku e ekipo di ATC faltando 20 minuut mas ta bai defende e parti ku nan ta gana un pa sero. Ni ke na schuif Ernick. Royer manda dilanti anto Sosa bai hunga na e posishon kaminda Ernick tabata hunga. Atakando Uchi di Ariba Peru. Aki na ora Sosa, Rafael ta perde bala aki nan rechazo ta bin hugada drentando fuerte di Sosa. Mi ta goza mira Sosa aki, eh, Andri Sosa hunga Duro. bala wa. Hungador fuerte, e tin bon estatura, anto e ta hunga futbol sin miedu Rai. Sí. Abo mester tin miedu di dje, tene kidou. Bala domina pa Khalil. Khalil pa Viali. Back pa Khalil. Khalil ta lope den area grandi. Cesar ta rechasa. E ta kai serka Harry Inga. E buscando Jimmy. Jimmy ta kita bai laga Obispo mande bai kumba pan sin seng o ta seng sin pan. E ta entrega back na Harry. Ora ku Herrera ta e bala. E ta bai mei mei tereno den circulo central pa Chopa. Chopa ta entrega back na Cesar Herrera ku ta lope dilanti pa Jimmy. Jimmy Castillo. E ta dale biachi si, e ta dale den kurpa di Obispo, e ta keda ke bala, e ta lora pa bai laga Obispo, e ta bolbe kap, e ta warda, su fi, e ta filtra bala pa Herrera ku ta bai krusa. Herrera! Ta krusa, pia kansa. Ora ku e ta kai serka Viali. Viali ta entreg'é na Machena. Machena ta dominá ku kalidat, e ta bai bèk pa Viali, bunita, mei mei tereno. Den parti medio kampo, su pase kita akinan pa Perolito Loco. Mas dilanti pa Chirula ku ta sali for di posishon adelantá korektamente. Anto einan bo tin ku wak bon, pasobra kaminda Chilula haña e bala ta nèt pe pone riba su links, anto pa laga mi bisa niki, pa ku e parti peruanonan Chilula ta un ku tin un tiru hopi fuerte rèt. Si si, Pia Robes di djei ta rabiá. E ta un jugador ku ta kore hopi, pero e ta un jugador ku ora ke hañ'é si bo tin tene kuidou kuné. Vasquez ta kòp e bala pa William su portero ku ta sak'é mesora pa Herrera ku ta entreg'é bèk na Vasquez. Vasquez ta cambi'é pa Vicente riba e banda drechi. Vicente, Gallego. Vicente filtrando e bala buscando Perro Loco. Perro Loco ta kap lora. E ta entrega e bala akinan pa e hungador cu ta Alberto Inga. Inga back pa Vicente. Vicente filtrando e bon pa Perro Loco. Atacando ekipo di Arriba Peru. Perro Loco ta perde e bala. E ta tene. Arbitro ta pita e pon e karchi. Tin un wak masha bon me pasobra e refri aki ta refri di karchi ta. No, pero anto akinan bo ta wak, mi ta kere, esei ta lokual ku ta pone Naftali Riervliet pa wei pasobra ku tur respet, kon esaki ta diferente for di e karchi geel di Di, di Michel? di Michel. Bo a komprendé? Bo a komprendé? Vasquez ta dominá. Vasquez. Vasquez tambe ta un dje otro hungadornan ku tambe ta move bon den medio kampo. Ora ke tabata hunga medio kampo. Ora ke mi no sa pa motibu di su pia ta opta pa ta mas un posishon tiki mas Caminda e tin mas trankilidat. Sí. Menos preshon riba e pia. Sí. Saca di banda. Alberto ta ricibi e bala e ta entreg'el na su amigo Vasquez trocando cu Chopa. Chopa abriendo e bala na banda pa Vicente. Vicente ta bai dale largo dilanti pa e hungador cu ta Churula, poniendo Uchi na careda, pero e pase ta mucho largo delantey, del ta ey. Del tin e bala den su gobi. Del ta pere e bala. Ray, bo sa ki mi a ripara no? Mi ta kere um, ora nos wak nos, nos keepernan di Bonaire hobennan ku tur ta bin e peso. Mi sa ta buchi Frans nan a mira. Nan ta idole. Nan ta komo. So bo wak e keeper mes ku ta bai awor aki ku selekshon tambe ta keme Rick. Si. Tambe tin pe. Lek Letterboer. Letterboer. Awor bo tin Buchi. Bo tin ta kua mas tin. Bo mira tur e mayoria dje keepernan di Bonaire bo mira nan ku un peso den gol. Si. Bo wak esun ta kua Marnix. Marnix tambe subi peso. Marnix si di di ekipo di Vesp. Anto esun kua esun Webens Weboncitos. Weboncito. No yam'e Weboncito No no pasobra el a cambia nom. el a cambia El a nomber haci berdad. Papancito caba. Si. E tambe, e tambe e peso, mi, Bucho, mi ta Bucho si, e ta na ídolo. Ah, mi a comprende cu nan ta paga nan cu hamburger. Un tami di, ta den comments ma lese koy. E bala ta cerca, Harry. E ta dale dilanti. Chirula ta, ta domina. Pero ta bai hasi algo cu ta cai cerca Carol. No, Keller. Khalil su so riba e banda drechi ke bala. E ta cruza. E cruza ta bini, cabezazo di Vasquez. Herrera ta pone bala akinan pa Jamie. Marchena, Herrera nan ta tumba ma Jamie. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru ku ta perdi te na e momentonan aki 1-0 nos ta hungando 74 minuut nos ta hungando 74 minuut Arriba Peru perdi 1-0. Eh, eh. Sí. Rai ta come banana. Maria tambe ta come banana. Mangel no se come gai. Den forma di banana. E, e mangel ta den forma di banana, su color ta heel, su corazón ta blanco. Rechazo di Sosa. E bala Marchena ta purba na kopa, e bala ta bons, nan ta pusha Chopa, tiro liber pa Arriba Peru. Mm -mm. Ate. Kaartje ta bai kai Ate. pa Marchena. Si hamba kita. Hambo. Rae no papia. Swa. Wiki men si bo sa ku e hamba kita dunando ku na yawe mane ta mane bo sa ku ta eigenlijk fin aña no sta Ku ta wasa Sinterklaas ku cosa tei komportá bo mes nechi. Sí, mi ke men di Kuantu uh, ami hopi lu awa kaartje. sima soy konta awa sima soy Nos konta mi te kaartje kere nou. nos llega un team di futbol na kaartje. E e bala saliendo kinan atacando nueve kaartje él tiene partido aquí ATC gana 1-0 Vázquez está rementa e bala adelante buscando Uchi cabezazo di Sosa tabini Awo, e otro Sosa ta remente domina pa Chopa perdiendo e bala ku Miki Miki ta ricibi riba e banda robes, e tin sa cara wak filtrando e bala poniendo Vialli su na careda. Vialli ta riba e banda robes. E ta purba na bay laga e hungador Vazquez, pero no, e ta cana bin mas patras. Nan ta gana uno cero, ekipo di ATC ta purba di distancia. Tiro! Bon mira! Mi ta kere awor ei, Renny, mi ta kere, mirando ku ATC ta hungando un a dos, bo ta mira ku nan no ta press mas pa bay dilanti. Anto Vialli ta tin awor sigur un tres, kuater seconde ku e bala den pia. sin presion di ekipo di Arriba Peru, pero tampoco e no ta ricibi compaño di su compañeronan di ekipo di ATC, cu mas bien awor aki ta tranquilisando e wega y wak como nan por mantene e ventahe cu nan tin di un pa cero. Bon, averahe di gol di ATC ta bon, anto victoria awor aki, e tres punto ta importante awor aki. Exacto. E, e, e tres punto ta importante pa ATC. E bala ta cerca, pero loco, bon pase Butaki nan atacando equipo de Arriba Peru, ganando viniendo den un jugador, nan ta No. bashe un jugador abou. Esaki sí ta bira un peliger. Anto ami no ta de acuerdo einan. Ta kibo ke pa Andry Sosa hasi, ruman? Andry Sosa, sí, eh, Paso, no, por la que bai Ta, si ta no. curpa. No, pero ta, ta curpa. Wak, Andry Sosa un einan curpa. Ja. Pero e no un shushi, el a gewoon dis drenta. Nan ke no sin Benjamin Henriquez ta wak koe Benjamin di e su man ta mane sali mane mane el a mustra mane koe yama mane dinosauro nai mane man kortiku. Ay no, yo no soy un papi mas. No papia mas. Árbitro ta mira loke nos no ta mira, nos ta mira loke árbitro no ta mira. Tota pesey tin un referee di mesa ku si ta mira tur kos. Saludo pa Benjamin Henriquez. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru ku ta bai buska gol di empate. Ta ken ta tras e bala? Ta Uchi. Uchi ta tras e bala. Uchi ta bon tirador di tiro liber tambe. Tiro di Uchi! No, e biaha aki ta bon. El a dal. Den lata horizontal. Pero esun ku ta desktop. Nos ta jugando 78 minuut di wega. So Benjamin den kita manda bala den wega nan tin chance manda e bala na e back. Di un of otro manera ku e bala nan sali mas pafó we ku nan ta ta den tereno paso ta un bala tin ku ta na midi. Of nan pòmp nan na half time Benjamin. E bala di perte den tereno di ekipo di Arriba Peru domina pa Viali. Viali ta perde bala kinan ku Vasquez ku ta kita Eh, bai eh, nan ta no, tuma si, Vasquez. si. Wake wake wake. E sa man mester bai saku. Net awor aki no. Nos ban mira ki ta bai pasa paso bo no sa nunca paso Joffrey ta fluit aki ruman. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru perdi 1-0 78 minuut. Hey, djadomingo. Djadomingo. Oh, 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 oh. Santa Maria. A mi hace hoy in Jan, abo mi será si chubato no ruman. Vespo contra equipo di Estrella. Tocando e bala todavía. E tiro! E bala! E bala, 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 ta den gol! E gol aki mi ta cantele cu hopi amor! Arriba Peru ta empata e wega y mi bo ta lanta Chirula! Renny, un rato pasá mi ta bisa bo ta un peruano ten riba ku un tiru velozmente. E yama Byron Satalaya. I manera mi a bisa, e ora e ta ta offside. E biaha e no ta offside i e pia links ke tin a sa di sorpresa ekipo di ATC awor aki. Awor Anto ban wak awor ki ku ATC ta bai lanta bai soño pasobra no empate nan no tin nada mas ruman. E pase largu den bashí di Khalil, e ta bala ta bounce, e ta lora, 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 e ta lora i nos ta empatá awor aki. Tur hende sa ku ta ariba Peru mi tambe tin mas ke grita mi gol. Ay si, dal bai toch. Ta ta na na pone toch. Randy Vicente. kontra Ibi. Vicente. Yali den kapia sake di banda pa ariba Peru e wega empatá. Na di 80 minuut e wega empatá. 1-1 ariba Peru. Bo imagina bo, ambo alipio, si amo nan ke un abia pasá kontra Juventus no, lo bo ta den bom ainda. E bala adilanti. E ta bons kai serka e otro Sosa. E Sosa ta rechasá. Miki ta haña e bala. Miki. E bala ta kai serka Amir. Amir ta purba na bai laga Jimmy. Amir ta sigui kore. Amir ta sigui kore. Amir ta den área grandi. Amir tin ku krusa. Amir ta krusa. Muchu duro e kruse. Sake di gol. Sake di gol. ATC mané lanta un rato que sona mira que empate que ta komi ni nan. Renny, mi ta bisa bo, semper sigui hunga bala. Na e momento ku eigenlijk ATC ta ta gana un pa nada, manera mi a bisa, nan no ta ta sigui hasi esfuerso mas pa bai dilanti. Ta wak bo ta mira ku nan tin ku hasié i bo ta mira ku nan ta bai hasié. Atenshon ariba Peru den atake un bia mas i bisa Rausin ta bon riba e stoel e pase ta bon pa Chirula e portero ta sali drumi ke bala. Raya e koki pase Independiente kontra Young Boys. Para ketu Renny. E bala ta serka e hungadornan di ATC. Sosa pa Keller. Keller dilanti Vicente ta pasa kita. Vicente Vicente, Vicente ta bai, Vicente, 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 Vicente pa Chopa den área grande. Awor nos a bisa um, Sosa, pero tabata Ernick. Royer ta tin e bala. Bala ta bai back cerca Viali ta domina riba e banda robes, e ta purba na bai, e ta kap, e ta warda. E tin Pero Loco riba dje. E ta sigui avansa, e ta bin den parti medio campo, cambiando e bala buscando Marchena. Marchena riba e banda drechi, tocando cortico cu Obispo. Obispo ta subi. Obispo tin cu laga e bala bai, aki nan nan ta laga e bai pa Sosa, e bala bai laga Sosa un poco largo, Sosa ta drenta fuerte riba Alberto. No, un gado no gado di kaarchi si Ryan. E speed cu Sosa ta bin cu nei, e speed cu e ta bin cu nei, anto cu un Alberto curpa chikito y nana ta ta cuminsa. En ta bai. E koe ta mane un de truck nan dal di un starlet. Koe ta mane ta pasa Job Junior wey. Yo Juni. Juni mira famando. Trota babu yo Juni. E bala di basket, e largo dilanti. Ta Obispo ta koper, ta kai cerca Harry. Harry ta entrega na Pero Loke, ta lope dilanti kinan pa Uchi. Uchi ta ponele pa Jimmy. Lan waki Jimmy ta, Jimmy ta tira! Era di sorprende del. Era di sorprende del, Ryan. Tin ku wak awor e mucha homber del van Beers. Falta shete minuut mas plus extra time. Bo ta mirando awor ke ta un tiki, como ta bisa? E no ta contento. E no ta contento. Paso e gol wega empatá? Naturalmente, Rene. Abo lo ta contento? Bon ya, den e kaso aki si bo no por ta kontentu. Bo no por ta kontentu pasobra e empate ta yuda. Vicente ta pasa kòp e bala. Ernick tambe ta purba na kòp pero e bala ta kai serka Henry Inga. I buskando Uchi di takoncito pa Henry. Hinkando pia kinan Jimmy ta yegando e bala riba e banda robes. E tin ku laga e bala bai. Nan su wak kiko e ta bai hasi. E ta bai krusa. E ta krusa Sosa. Nan ta pidi handsbal. Randy Jeffrey su wowo ta será. Joffrey su wowo ta será. No, pero mi wak Big tambe ta sagudi no aki. Wak keto bai Big ta sagudi no. Wak aki. Wak. No pasó nada. Sake di banda pa riba Peru. E bala saká den área grandi buskando Chopa. Chopa ta no, out bal. Sake di gol. Keto bai Big Velon Charles ta sagudiendo kabes no. E bala ta ordo di Per. Cabezazo di Herrera. Jimmy ta corre. Khalil ta den su banda. Jimmy ta bute bala bou. Jimmy. Khalil ta inga pia. Jimmy, Jimmy, Jimmy tin ku laga e bala bai. E ta laga e bala bai. Pasobra el a tende mi papia. Ora ku Vasquez ta haña e bala men parti defensa. Vasquez tin e bala. E ta cambi'el pa Vicente. Vicente bia kin ta yega pero Chopa si ta ei na tempu. Chopa ta avansa. Chopa ta hinka e bala den buraku. Bon pa Pero Loco. Atakando Uchi. Uchi. Uchi bel del del ta sali drumi. E tin e bala den su poder. Ora ku nos a yega 84 minuut, 85 minuut. Obispo di ATC ke bala e ta entreg'el na Miki. Miki ta lope koriendo, poniendo Obispo un tiki na kareda. Den su mes teritorio e ta tok'el ku Khalil. Khalil ta ka bek pa Obispo. E ta kohe suela, pero e tin ku laga e bala bai pa Miki. Ta dominá Miki ku Chopa di punti pia. E bala ta yega serka Vasquez den parti defensivo. Vasquez ta bai dal e bala riba e banda pa mi Jimmy ta dominá bunita. Jimmy! Jimmy ta sali bon fe jugada ora ku Harry ta risibi e bala di punti pia pa Uchi. Atakando ekipo di Ariba Peru. Uchi ku su pia links. E ta kambia e bala bon pa Harry. Harry pa Uchi. Uchi tin e bala den area. E ta tira! Den man di Del. Tiro di skina. Nos tin ku bisa sigur sigur e di dos mitar aki Renny. Naturalmente ATC si ku un a dos menos ta pertenece na ekipo di Ariba Peru. Un a dos tin un cambio den Ariba Peru aki. Jimmy Castillo ta sali y ta drenta un Andy. Ta cua, esaki tambe ta Andy. E pase Andy. Paredes? Si, Andy. Ta Andy me. Edwy par, pa, pa, Patrocio Andy Salazar. Patricio. Si, mane bo di. Patricio. Ryan, bo tin kumsa bai e, e lugarnan ku mi ta bai. E lugarnan ku mi ta bai, bo tin ku bai. Bo keda bai Hulanda so. E bala kabesa! Oh, bo keda bai Miami, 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 nei so. E bala tiro! De man di del! Arriba Peru a lanta fesoño. Nan mester lanta fesoño ora campeonato kuminsá, Ray. Bo a komprendé? Si. E bala ta bons bai serka Miki. E ta kabesa e bala buskando Marchena. Nan ta pusha Marchena, tiro liber. Mira ke amo. Patricio a drenta bin un rugby un rato ki. Sí, subi Marchena gewoon. Eh, eh. Joffrey Kino. Bo ke homem sa. Joffrey dico de, bo tim este? Ya acaba bo sa de que Joffrey ta paga. Kartje ta paga. Kartje ta parti. Miki ta cruce bala na rand de área. E bala rechasa pa Vicente. Si mi tin ku saka un otro wega, mi ta saka Vicente, bo sa. Seso. E bala ta cerca Vicente un bia mas. E bringando e bala ku Marchena. Aki nan Chopa ta gana e bala. Hincando pia Vasquez. Otro pitazo, otro belen. Wak ki arbitro ta pita awor aki. Arbitro, pushamentu, rankamentu. Arbitro a tuma e bala. Hala tur hende hala un banda. Ketu bai ta mustra nan hala un banda tin un jugador na suela. Boso para ketu un rato boso tin hende na suela. Esei Geoffrey ta bisando nan awor. E tiro liber ta na fabor di ekipo di ATC ku mester di un gol. Maske ta un gol na e momentunan aki Ryan. Pa pa nan por Un gol lo yuda nan kousa. Si. Di un jugador e biaha aki ta Vicente a keda Vicente ta lesioná. Boso sa mi mira Raya kuminsá traha un kontrakt pa Vicente aki kaba. Ai no. Mi ta kere Raya kuminsá traha un kontrakt pa Vicente kaba. Bo mira Raya keda bai Colombia nan aki tambe. Tiro liber pa equipo di ATC empatá na 1 nos ta hungando nena 8 bultu 88 minuut. Saludo pa Feliciano. Feliciano Piloto. Of por ta ku Ventas tambe ta buska Vicente wa. Tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Na le bala un tiki mas pa tras. No sa kuantu na check un kos i tiki. Sinku minuut. I tin sinku minuut di extra time, Renny. Na kuminsá duna sinku minuut aki di adishonal. Barera di uno, dos, tres, kuater, sinku ambu formá pa Riba Peru. Arriba Peru. Aki ta Viali. Viali ta tira! E bala! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! ATC! Ibiza Rose bota na bida ainda! E linesman a mira e bala, ami tambe sinta aki nan, ami tambe mira ele, wa Ryan. E manera ku e bala a sali fe man di William, e manera ku e bala a sali fe man di William, no ta tin otro opshon. Nos ban wak kiko ta bai pasa. Nos ban wak. Karchi mas ta bai kai aki, Renny. Si. Un karchi mas ta bai kai. Karchi ta bai kai. Ta bai kai pa ken? Kuchi, Kuchi bafe veld no, pasobra no ta tin cambio riba Kuchi no. No. El a gewoon kana bafe veld, El a pasobra ta kana rabia. bafe veld, ta rabia. Ta tur ta e kora. E ta bira kora. Si. Si. E e referee nan ta decidi kua karchi tin ku saka, ki nan ta delibera. Ta kon e koki ta sin de kento. No, pero, pero, um, de caso ke koe ta un karchi kora direct, Ryan. Si, pasobra E mester benchi un mi ta karchi bisa kora karchi heel. direct. Jo, awo Joffrey ta keda para un den man, otro Si. den man, Joffrey sa Si, ki pa hasi. No, pero door ku e tin, e, e no mester haña karchi heel awoi. E karchi heel ke el a haña den wega ta su karchi heel. Pero e karchi kora si mester ta direct awoi pasobra un jugador a bandona tereno sin avisa e referee. E bala ta den, e ta lora, e ta lora, e ta sali na e liña final. Ami a lanta tende semper ku for bo bandoná e tereno sin bisa refri, bo bai sinta riba banki ta bini nan ta bini duna bo e korai mesora. Esei ami sa. E bala kabesa pa Vasquez. Viali ta e tereno, e bala den su poder. Ora ku nos a bolto 90 minuut kaba tur kos ta den man di e arbitro. Nan a duna 5 minuut adishonal. Khalil ke bala, Khalil ta bai di atake. Khalil ta tira! Desviá, e bala ta logra sali na e liña final. Bira sake di gol na fabor di e ekipo di Randy, awor ima keda un tiki ketu. Esei ta un di e golnan di mas straño ku mi a wak durante di e periodo di futbòl boneriano p'e aña aki. Nos ta bai wak e mesora, nos ta koment'é den nos programa. E bala ta serka Alberto, ta dominá, e ta kana bai riba su pia drechi, entregando na Perolito, Pero Loco, ta pèrdè bala ku Miki. Mi ta kere, mi tin bisa e mucha hombre no, su, su nomber ta bon, Pero Loco. Nos wak, nos wak e repetishon. Nos ta wak e repetishon. Ora ku e tiru ta bini, bo ta mira e tiru. E bala ta gol. Shonan e bala ta gol. Loke ku ami ta mira e bala ta gol. E bala ta serka Khalil. E ta lope dilanti. Kuater minuut na duna. Sinku minuut. Pero ya nos tin mai tres minuut a bai kaba aki. Nos tin ku ariba pero awor aki Randy hungando ku dos hungadó menos pasobra bo ta mira ku Vicente no a drenta bek i nan a haña un karchi kòrá di Gilbert Martes. Cinco bisa aquí nan. Hende nan ta pidi pa VAR. Tin VAR. Waar mi, waar mi saca portret di VAR. Oh. Ah, net laat, hombre. Net laat mi lo Tiro saca liber portret pa di VAR. equipo, tiro liber pa equipo di Arriba Peru. Uh, awor que Arriba Peru ta den desventaha, nan tin ocho jugador. Uh, ATC di nueve. Nueve, nueve. No, Nuebe. tin nuebe hungador, anto ATC tin 10. Asina ta. Exacto. Asina ta. Ah, pasobra e hungador ka baha for di tereno ta uno, anto esun ka baha lekshoná, no a drenta te ainda. Ku ta Vicente. El a subi tereno bek einan, pero mi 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 ta komprendé e parti aki, Ryan. Bo ta den desventaha awor aki. Ku In 5 minuut extra time, un hungador ta for. 5 minuut. 5 minuut. Den bo extra time wak bo ta pidi nan subi ku e e koi isei nan riba un pia un pia. Anto un hungador ta pafó di vèlt. Pafó di vèlt. Eh? No. Esei ta e loke. Awor ke eshonan nos ta mira ku ariba ATC ta gana 2 pa 1. Ku tòg e speransa pa ATC ta keda na bida. Sí. Ok. Nan ta corrigi algo aquí. Of nan ta aclara algo, no corrigi. Nan ta aclara algo di e minuutnan adicional. E minuutnan adicional ta keda 5 ke Mendy ta bira na 95 e wega tin ku kaba. Bo ta sa ku ta tin futbol na playa we tambe? Si. Ne kategorianan di hubenil U13, kaminda ekipo di Juventus ku ATC den kategoria U13 a parti punto. Anto e dos gigantenan Vespo ku Titans, einan ta Titans a sali di porta grandi ganando di Vespo 3 pa 1. Asina ei. A nos a mira, nos konta ta hopi karchi ta tin. Sí. 10 karchi el, 2 kora. Pitazo final di e partido. Anto ATC ta keda na bida te na e momentonan aki ainda esperando wak kiko ta bay pasa ke proximo weganan otro ku tin pa tuma lugar. Nos ta pasa mic um, pa Ryan. Ryan tin e mic den su poder e ta bay papia ku Naf. E ta purba na wak pa e DT di ATC pa asina splika pa hiba un conversacion ku Max pero nan ta haña un di Zeil tambe ku ta bay papia ku e Un bonochi bonochi akinan nos ta yegando na final di e partido. Nos tin akinan Hubert Cecilia, miyon konosí den boka di pueblo komo Zeil. Zeil ta akompañá segun mi último tres partidonan di ATC, el a akompañá ATC i mi ta kere un di e motornan mi por bisa ku a pone ku ATC awor aki ta den punto pa bisa ku nan tin oportunidat pa yega den kaya seis. Bon, na e momento, basta dia kaba NAF ta pidi mi pa mi por forma parti di e kuerpo. Di m'a keda pensa pensa pero na final m'a disidí tòg mi ta bin duna un man wak kiko lo mi por yuda e ekipo di ATC kuné. Awor aki bosan ta bai para na dies punto. E ta kòrtiku pero bosan falta un wega mas. Pa ku un wega mas faltando ekipo di Real Rincon bosan por yega 13 punto i kisas bosan lus no ta paga ainda. Bosnan tin oportunidat pa klasifiká den kaya seis ainda, Zay. Esei ta bèrdat Ryan, nos tin un posibilidat di nos falta un wega i e wega ta kontra Real, esei no no ta nifiká ku nos no por esei no ta nifiká ku nos por no por gana Real Rincon, e bala rondó nos tin un futbòl si, pasobra si bo mira bon den momentunan Real ta e pa mi na Boneiru un di e ekiponan hopi fuerte, si bo ke gana Real bo tin ku hunga futbòl si no bo no por gana di Real Rincon. E ultimo bia ku ATC a gana Real Rincon ta ta den stadion di Playa ku skor di kuater tres. Kiko bo ta bisa Real Rincon ku ta warda nan e siguiente wega ku bo ta bai topa nan aki? Bon, bo mes a mira nos a kaba un gol ariba Peru, un wega nos a gana weliswaar pero tog mi no ta masha masha kontento ku e wega. Pero awor ki nos a bai bek pa nos traha riba foutnan ku nos tin, bo ta mira tambe ku nos tabata falta un par di un o do, pero nos ta bai prepara pa e wega kontra Real Rincon. Ok. Hubert, mi ke gradisi bo yave. Sigui ke bon trabou abo ku nafta di rir. Tur klase di éksito pa ku bosan wega kontra di Real Rincon. Nos ta prepará asiniki pa yama ayo. Mientras tantu nos ta yegando asiniki. Nos ke invitá bosnan pa djadumingu aki. Djadumingu aki para ketu te chubatunan bèèèè. Anto tambe bo tin e muchanan di Noord Saliña di ekipo di Estrellas e indjannan para ketu. Estrellas kontra Vespo djadumingu. Nos t'ei pasobra ta un ranká te final. Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.